الحمد لله. الحمد لله الواحد العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوها في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال تعالى: كلا لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. وقال علي كرم الله وجهه: ما نزل البلاء إلا بذنب، ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال الحكماء: حب الدنيا رأس كل خطيئة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyoe Allah telah memberikan bermacam-macam nikmat, rahmat, karunia, maunah, maghfirah kepada geutanyoe banmandum, sehingga lé geutanyoe mampu melakukan sesuatu yang terbaik bagi geutanyoe pribadi, ureuëng nyang beriman dan juga ureuëng nyang Islam. Dan ini merupakan bahagian daripada persiapan geutanyoe masing-masing untuk tatunai janji tanyoe deungon Allah, watée Allah neutunaikan janji deungon geutanyoe. Allah neupeugah dalam Al-Quran supaya geutanyoe muphom, meunyoe tatem perhatikan, tatem jak deungoe, tatem jak mita, tatem jadikan sebagai berita penting supaya kita bisa lebih mudah untuk mencapai tujuan kebahagiaan watée geutanyoe taiwang tawoe bak Allah. Beumaté geutanyoe dalam iman, beuseulamat geutanyoe dalam Islam. Karena Allah neupeurintahkan, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Pakon Allah Ta'ala neupeurintahkan dengan bentuk perintah dalam larangan. Bék gata, hai hamba, taikot Iblih, taikot syaitan. Meunyoe gata tapeutimang Iblih ngon syaitan, nyang ijih dikeureuja saban deungon nafsu, akhirnya jiwa gata terbelenggu untuk menerima kebenaran. Geutanyoe hai tem yakin nyang bahwa setelah kehidupan yang ada hanya kematian. Bahkan Saidina Ali sering neubri wasiat kepada para sahabat-sahabat yang lain. Peue neupeugah lé Saidina Ali? Berbahaya, "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Terlalu mengikuti kehendak, terlalu brat geutanyoe taharap, tapeuseunang nafsu seulama tanyoe tinggai dalam dunia, nyan berbahaya seubeutôi jih. "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Mengikuti hawa nafsu sukar sekali bagi diri geutanyoe untuk tateurimong ata nyang beutôi. Sehingga hana yö teuh keu Allah, nyang beutôi yö keu Allah. Yö keu Allah nyan syarat nyang paleng teupat supaya lé geutanyoe watée meuhadab hadarat Allah beumaté dalam Islam. Allah neukheun, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata keucuali dalam Islam. Maka malam nyoe lé geutanyoe tapeubuet buet nyang lagée nyoe. Ka seuring, ka biasa geutanyoe lakukan nyang lagée nyoe macam. Harapan geutanyoe, seumoga geutanyoe roh neutueng lé Allah dalam saboh hal nyang neupeuringati lé Allah, nyang neupeugah-peugah lé Allah, nyang haba nyan mantong na dalam Al-Qur'an kalamullah. "Huwallahu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hanya Allah yang mampu mematikan manusia yang telah merasakan kehidupan. Hanya Allah yang bisa memberi jaminan untuk geutanyoe udeb seunang dalam dunia. Hanya Allah yang mampu menghidupkan dan mematikan manusia yang tinggai dalam dunia. Cuman lé geutanyoe kadang-kadang roh tatanyong, pakon ilée maté, pakon han udeb sabe-sabe. Ataupun keupeue treb that udeb dalam dunia, pakon han maté keudeh. Bék, tapreh janji mantong. Allah neupeugah, na udeb, na maté, Lôn nyang peugét maté, Lôn nyang peugét udeb. Dalam tafsiran sebahagian daripada ulama neupeugah, kenapa Allah lebih duluan menyebut nama, bukan kalimat kematian? Padahai nyang teujadi uroe nyoe nyang deungoe nyan ureuëng nyang udeb. Teutapi watée neupeugah lé Allah Taala beurita dalam Al-Qur'an, "Khalaqal mauta," Akulah yang menciptakan kematian. Pakon awai geuseubut maté, dudoe geuseubut udeb. Dudoe baru geukheun wal hayata. Kon jeuet na meudeh. Huwallahu alladzi khalaqal hayata wal mauta. Allah nyang peuna udeb, Allah nyang peuna maté. Teutapi nyoe seubalek, hai siban seubalek, seubalek lagée hot geutanyoe. Allah Taala neupeugah Allah nyang peuna maté dan Allah pula nyang peuna udeb. Maka disinan geupeugét gambaran nyang seubeuna-beunarnya. Tanyoe lahé keunoe u donya nyoe syedara meutuwah, meunyoe hana udeb até, hana udeb iman, hana udeb iman, hana udeb Islam. Hana udeb Islam, udeb geutanyoe dalam keubodohan. Watée udeb tanyoe dalam keubodohan, para ulama menggambarkan di atas gambaran nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Wabil jahli mawatul Islam." Membiarkan diri dan keluarga daripada jauh daripada ilmu pendidikan agama. Tanyoe hana tem jak beuet, siapa pun geutanyoe. Tanyoe bermalas-malasan untuk tajak mita ilmu agama. Yah hana jak beuet, ma hana jak beuet, aneuk ban saboh rumoh ka sepakat untuk geutanyoe han tatem ta'allum, tajak meurunoe ilmu nyang dapat lebih mengenal tentang Allah. Maka neukheun lé para ulama, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé neuanggap maté walaupun gobnyan mantong udeb meujak-jak dalam dunia. Makanya, Allah Ta'ala neupeugah bak ayat nyang laén, "Huwallahu alladzi, huwallah akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Demi Allah, kata Allah, Allah neumeusumpah, "Wahai manusia, demi Allah, Lôn nyang peulahé gata u donya. Lôn nyang phon gata dari pruet ma gata, Lôn peulahé gata u donya." Bék tuwoe keu geupeugah lé Allah. Lheueh gata lahé u donya, gata tidak berdaya. Tanyoe watée ban lahé seorang bayi yang masih merah, punya mata tak bisa melihat, punya telinga tak bisa mendengar, punya mulut tak bisa bicara, punya tangan tak bisa meraba, punya kaki tak bisa berjalan, punya hati tetapi tiada perasaan. Nyan ban lahé teuh. Hanya Allah lah yang mampu menyempurnakan geutanyoe. Dudoe neupeugah lé Allah, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Hai manusia, watée ban lahé gata, gata buta. Watée ban lahé gata, gata klo. Watée ban lahé gata, gata hana mengenal siapa saja. Meusidroe ureuëng pih hana taturi. Até gata dalam keadaan kosong. Akulah yang memberi fungsi penglihatan, neupeugah lé Allah. Bak umu 2 lhée buleuen, 4 buleuen, barô deuh tangieng ureuëng geutanyoe bacut-bacut. Watée mantong manyak teutaklik sabe-sabe, nan tukon pakon taklik. Neujaweueb lé Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi dalam kitab nyang mulia gobnyan, kitab Tanwirul Qulub. Kenapa semua bayi yang terlahirkan ke dunia mereka menangis? Hana aneuk miet nyang hana klik teungku watée lahé. Teukeudi meunyo na aneuk miet han item klik watée lahé, nyan bidan susah. Meunyo aneuk miet han item klik watée lahé, nyan ma blien han geuteupat deuh. Geucok aneuk miet geutuntung, geuapit-apit, geuadée, geuceurulup lam ié, bui klik. Nyan tangieng di rumoh sakét. Susah meunyo andai kata hana klik. Dan nyang jeuet keu peurtanyaan keubiasaan, aneuk miet ban lahé klik. Pakon iklik? Li'annahu khaufun ala dhulmah. Karena mereka terlalu takut dengan kegelapan. Rupa jih geutanyoe tamong watée ban lahé teuh. Taklik ubé-bé raya, óh watée ban lahé u donya, ubé-bé raya tamong, ban jiôh ngon ma teuka taklik. Karena hana deuh tangieng sapeue rupa jih. Mata teubleuet, mata terbuka, tapi tak ada penglihatan, tak ada cahaya. Watée ban lahé tamong karena yo teuka seupôt. Makanya geugambarkan ad-dunya dhulmah. Dunia ini sebenarnya penuh dengan kegelapan. Hanya ilmu agamalah yang bisa membawa cahaya supaya kamu bisa berjalan di dalam hal yang terang. Wa nuruhu ilmu. Nur, cahaya, tinggai dalam dunia ilmu agama. Meunyoe tanyoe hana ileumé, ho nyang tajak seupôt. Kiban makna dunia seupôt? Dunia penuh dengan kezaliman. Dunia penuh dengan hal yang jahat. Dunia penuh dengan dosa. Dunia penuh dengan hura-hura. Nyan keuh nyan nyang geupeugah-peugah. Meunyoe tanyoe hana ileumé, tanyoe buta. Meunyoe hana ileumé agama, geutanyoe meuraba-raba. Rupanya terjawab. Pakon iklik aneuk miet ban lahé? Karena teukeujot, óh watée jih ban iteupeue seupôt that-that. Mangat duek dalam rahim, watée trok u donya, ho nyang digeue han trok. Óh watée aneuk nyan ka mulai rayeuk. Maka apabila, fa idza ra'a, maka apabila anak-anak itu sudah bisa melihat, baru na reuncana bak aneuk miet nyan tak ingin kembali kepada alam rahim. Nak meujeuet até ban lahé, tawoe bak sot, Teumakot geutanyoe tinggai lam donya nyoe seupôt. Man watée dalam rahim na peungeuh. Watée dalam rahim walaupun hana peungeuh, tapi tanyoe aman. Geutanyoe dalam lindungan, watée ka trok dalam dunia nyoe hana soe lindong. Watée ka deuh cahaya, ka deuh ka raya di lagée lawét nyoe, ka deuh tangieng nyoe, ka deuh tangieng jih, ka jeuet taplueng-plueng, baru hana hawa teuli tawoe bak thon. Begitulah umpamanya manusia yang terlahir keunoe u dunia. Setelah tak lama dia berada di dunia, dia akan kembali kepada alam barzakh. Tanyoe watée phon talôb lam kubu, taklik teungku ubé raya. Wa yabki syadidan, menangislah sejadi-jadinya. Pakon taklik watée ban maté? Karena seupôt that-that, ho nyang tangieng hana sapeue na. Pat nyang tamat, taneuk. Ho nyang tacôm, bée taneuk. Ya, hana tateupat peugah. Sampai kapan kita menangis? Setelah selesai pertanyaan daripada Mungkar Nangkir. Kalau kamu bisa menjawab pertanyaan dengan selamat, lé geutanyoe na amalan kebaikan, na tatobat di ateueh dosa-dosa nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Kalau seandainya dosa nyang tanyoe lakukan, geutanyoe terikat dengan kejahatan, begitu ban lahé, ban raya teuh, lahé siat u donya dudoe ka rayeuk, lheueh rayeuk geutanyoe peunoh dengan dosa, dosa itu akan menggelapkan mata hatimu, sehingga kamu tidak tahu jalan pulang yang sebenarnya. Nyan keuh pakon seupôt lam kubu, karena dosa i donya tapeutreun dalam kubu. Kalau seandainya nyang maté nyan manusia celaka, celakalah dia selama-lamanya. Kalau seandainya nyang maté nyan manusia yang saadah, orang yang bahagia, yang selamat iman, maka akan teranglah alam kuburannya. Allah neukheun, udeb nyang siat, na maté, na udeb, ata nyan siat sapo lôn jok keu gata. Lôn peuingat gata, wahai hamba, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kenapa ada kehidupan dan setelah itu ada kematian? Jawabannya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, supaya kalian bisa berlomba. Nyoe geutanyoe nyang ka raya-raya ateueh uroe nyoe, nyang ka rayeuk-rayeuk, bék tameulalée syedara meutuwah. Tanyoe teungoh taikuti perlombaan. Ada perlombaan yang sedang geutanyoe lakukan, yang sedang geutanyoe ikut lomba. Allah neupeugét perlombaan bebas. Siapa pun boleh ikut dan geuyue ikut perlombaan lé Allah. Berlomba dalam kebaikan. Judulnya boleh apa saja. Lé ureuëng kaya berlomba dengan kekayaan. Artinya infak harta untuk tapeumeunang droe di dunia dan akhirat. Lé ureuëng kaya geupeuseulamat droe geuh deungon harta. Artinya, jangan terlena dengan pemandangan nyang na inoe dalam dunia. Lé ureuëng gasien, iga nyan geubeurlomba sabe-sabe gasien. Tanyoe gasien taikot lomba sabe-sabe gasien. Kiban cara taikot lomba? Dengan cara memperbanyak kesabaran. Hana geubi lé Allah Taala, hana geuizin saling menyakiti. Hanjeuet ilanya-ilanya gob. Ngat meunang geutanyoe, tailanya gob. Hanjeuet. Ngat meunang geutanyoe, han tapakat gob. Hanjeuet. Makin meunyoe peureulée beubagaih meunang dan beubrat tarampok rasa keumeunangan, maka jagalah ngon-ngon geutanyoe. Ajak ureuëng laén. Insya Allah, geutanyoe na watée maséng-maséng, dikeue geutanyoe na garéh finish. Meunyoe tangieng perlombaan nyang na bak perlombaan, meunyoe tajak bak tanonton bola, na hakim, na juri nyang geubeuet bendera. Peue keu bola masôk ataupun bola absen, terserah, nyang jelas juri geubeuet bendera. Na perlombaan awak balap-balap kereta, mulai daripada start dan akan ada garis terakhir finish dan di sinan ibeuet bendera. Maka dalam perlombaan ada orang yang menilai perlombaan, itulah Raqib dan Atid yang selalu mencatat nilai-nilai yang geutanyoe ikut dalam perlombaan. Malik Maut lah yang tukang beuet bendera finish. Malaikat Malik Maut, Izrail yang tukang beuet bendera kabeh ikah jatah. Lheueh geuseutôb lé Malik Maut, maka geutanyoe untuk mempertanggungjawabkan, masuklah kita dalam persidangan pertama. Geupareksa geutanyoe ilée awal mula, itulah trok dalam alam barzakh. Mak meutuwah, teungku-teungku banmandum, seumoga nyang tapeubuet lé geutanyoe malam nyoe ramé-ramé, kegiatan nyoe, kegiatan masyarakat, Dari bunoe uroe memperingati Maulid. Dan bak malam nyoe lagée tanyoe na tabuka pengajian umum lagée malam nyoe, lagée keadaan nyoe. Dalam celah-celah nyan na tameuseulaweuet, na tadeungoe Al-Quran. Dalam celah-celah nyan lé geutanyoe na tasantun fakir miskin dan aneuk yatim. Semoga liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apapun yang kita lakukan pada malam hari ini akan menjadi nilai terbaik, ahsan amal, ahsan amala. Ayyukum ahsanu amala. Semoga buet geutanyoe malam nyoe, kalau seandainya maté geutanyoe siat treuk, ataupun tanyoe padum minét treuk akan tawoe bak Allah, na peue tapeuleumah seulama udeb tanyoe dalam dunia nyoe, dalam minggu nyoe, dalam buleuen nyoe, di awal tahun Masehi nyang tanyoe meuudeb malam nyoe. Semoga geutanyoe mulai deungon nilai keubajikan. Semoga nyang tanyoe lakukan nyoe geuteurimong lé Allah, taseutôt deungon tabeuet. Semoga tanyoe istiqamah di ateueh tamita ileumèe. Tanda ureuëng gét geupiléh lé Allah keu ureuëng turi Allah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau kamu masih dianggap baik oleh Allah, keuluwarga tanyoe mantong gét dalam pandangan nilai Allah, maka ahli bét geutanyoe sabe-sabe roh neutueng lé Allah. Mudah urusan, sép watée, watée ureuëng sibok, itanyoe hana sibok. Watée ureuëng ipeugah ujeuen, itanyoe na payong. Watée ureuëng ipeugah lé lampu, itanyoe tamé panyöt droe, tamé ginsén. Keupeue? Ngat roh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Hana mangat, meunyoe hana geutulông lé Allah. Nyang ka jeuet bunoe tapeugah, karena pertolongan Allah, karena kasih sayang Allah, karena rahmat Allah, karena keampunan nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, phui tuboh tanyoe. Walaupun hék teubunoe uroe, tapi ét malam nyoe mantong ék tapeutheun. Watée ureuëng laén ipeugah han ék lé, watée ureuëng laén ipeugah leumoh, itanyoe mantong teuga. Ini adalah pilihan Allah. Semoga bék tasia-siakan pilihan nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, teruslah kita mengucapkan alhamdulillah dalam setiap saat, dalam setiap kesempatan. Melalui tanyoe tapeubuet keubajikan, leubeh-leubeh ngon cara taseumahyang. La salata liman la yaqra'u Fatihatil Kitab, Fatihatal Kitab. Hana seumbahyang bagi ureuëng nyang hana baca Fatihah. Peue keuh seumayang wajéb ataupun seumayang sunat, mandum payah baca Fatihah. Nyan inan beumakna beuet tanyoe geuyue pujoe Allah. Dalam keuadaan susah, susah seumbahyang, seunang seumayang, sakét seumayang, sehat seumayang, ujeuen seumayang, khueng seumayang. Hana alasan keu hana seumayang. Ureuëng kaya seumayang, ureuëng gasien seumayang. Nyang bék peugah, "Lôn han ék kuseumbahyang." Hana cara. Teungoh susah, teungoh seunang, teungoh sakét, teungoh phét udeb, sembahyang tidak boleh tinggalkan. Bermakna apa? Jangan pernah engkau lupa mensyukuri nikmat Allah. Semoga tanyoe roh dalam kawan nyoe. Dan bék na teungku lam kawan tanyoe, lam gampông tanyoe ureuëng hana seumayang. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh neupeugah, farak antara ureuëng Islam ngon kafé bak seumayang. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarkus salah. Beda ureuëng Islam ngon kafé bak seumayang. Sehingga Nabi neuancam, "Man taraka sholati amidan." Beurangkasoe mantong, "Man taraka shalah." Beurangkasoe mantong nyang tinggai seumayang amidan, secara sengaja, secara bermalas-malasan. Han tatem seumayang, hana urusan tanyoe ngon seumayang. Aneuk-aneuk tanyoe pih hana seumayang, ban saboh rumoh pakat ka hana seumayang. Nan teupeue geubai Nabi, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana urusan ngon ureuëng hana seumayang. Nyan bék teungoh tatuntut, tatunyok-tunyok jaroe uroe kiamat. Lôn ya Rasulullah umat droeneuh. Na alamat teungku ureuëng seumayang. Na tanda droe geuh ureuëng seumayang. Nabi singoh nyang geubantu lé Rasulullah, syafaat Nabi beurlaku keu ureuëng seumbahyang. Inoe i donya Nabi ka lheueh geupeugah, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana lôn tem tanggong jaweueb. Saya lepas tanggung jawab bagi kalian yang sengaja meninggalkan salat. Nyang keupada aneuk-aneuk muda, gata nyang panitia acara malam nyoe, bék lheueh peugét mulod seumayang tan, han sé ngon mulod. Han sép ngon geulong-geulong tenda, bèk kapike kah roh kah jipeugöt syeuruga. Ilôn kupeugah. Ha, bèk salah teuh. Ha, nyoe na panitia nyang han ék lôn, meumeugreb gohlom peue lom meusak. Sibok seumayang lé, leumoh that. Han ka seumayang lé, geuteupeue lé Rasulullah uroe nyoe tapeugah mulod. Nyoe geuteupeue that. Arti jih nyang taneuk peugah lagèe nyoe, bèk bak saboh segi geutanyoe tapeumulia Nabi, bak saboh sagoe nyang laén tapeuhina Rasulullah, tapeuhina Rasulullah. Keupeue tajak peugöt maulid meunyo seumayang tan? Keupeue tajak peugöt maulid meunyo akai geutanyoe jahat, akhlak geutanyoe kon lagèe akhlak Rasulillah? Seumoga nyang ka-ka salah beuneupeumaáh lé Allah. Nyang ka-ka dalam keuadaan geutanyoe beusalah ataupun beukhianat, seumoga deungon keugiatan nyoe, deungon tasantun aneuk yatim tabi hak fakir miskin ala kadar malam nyoe, Allah Taala akan neutulông geutanyoe untuk tapeubuet keubajikan, beuneupeuamphon desya tanyoe dan desya ureueng syik geutanyoe nyang leubeh awai geuriwang geulakèe idhin bak geutanyoe untuk meuhadab Allah selaku Tuhan yang telah menciptakan kita semuanya. Kemudian, selawat dan saleuem kepada Baginda Muhammad dan ahli keluarganya. Bèk tuwoe-tuwoe tameuseulaweuet, han sép. Han sép bang seulaweuet nyang tanyoe baca. Meunyoe takira sayang tanyoe keu Nabi, ngon Nabi sayang keu geutanyoe hana seubandeng. Nabi teungoh meurumpok ngon Allah teuingat keu geutanyoe. Meurumpok ngon Allah buet paleng seunang. Tiada kebahagiaan yang dirasakan lé Rasulullah kecuali nyan keuh bak malam Isra dan Mi'raj. Malam paleng mulia, nyang paleng lagak seulama na Nabi dalam dunia nyoe, nyang toh nyang terkesan tiap pemberian yang ada. Nabi neupeugah, "Malam Isra dan Mi'raj, itulah malam yang paling aku rasakan kebahagiaan di dunia." Sehingga karena Nabi ka lheueh meurumpok langsung dengan Allah, dari awai Nabi hana mengeluh. Lheueh meurumpok dengan Allah, Nabi leubeh-leubeh hana lé mengeluh. Kenapa? Begitu tenang dan bahagianya. Sehingga Allah Taala neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu." Nyang keu malam nyan, "Innallaha wa malaikatahu." Pat di Bukét Tursina. Bak Bukét Tursina na saboh teumpat geuboh nan Makam Lil Hawadis. Teumpat nyang neupeuna lé Allah khusus keupada Nabi Musa. Watèe wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallamallahu Musa taklima. Nyan ata Nabi Musa. Jibril geuduek di sampéng Nabi Musa. Watèe Nabi Musa neupeugah haba ngon Allah, Nabi Musa deuh neudeungoe peue neujaweueb lé Allah. Jibril geuduek di sampéng Nabi Musa, han deuh geudeungoe. Pakon? Kon jatah gobnyan. Saboh treuk lam syeuruga. Keu soe nyan? Keu ureueng nyang na jatah tamong syeuruga. Meunan cit, watèe tanyoe trok keudéh singoh peubandingan ala kadar meunan. Teuma meunyoe lé geutanyoe ka tatu'oh, ka tatem jak beuet, nyang peunteng that teungku akidah beubeutôi. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama keunal Allah. Ureueng hana turi Allah, han sah ipeugah droe meuagama. Din awai din, awwaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi. Wa ala ibadillahi shalihin. Dan neubi ya Allah di ateueh hamba-hamba Droe nyang saleh. Nabi Muhammad teungoh lewat seunang, teungoh seunang geudatang, geurumpok meudoa keu geutanyoe. Ikeue Allah Taala Nabi geumeudoa. Langsong geulapor lé Rasulullah, "Ya Allah, keu lôn ka tapi ya Allah, lôn hana bahagia lôn. Meunyoe hamba Droe nyang saleh daripada umat lôn hana neubi keuseujahteuraan." Dubna pembelaan Nabi Muhammad keu geutanyoe. Tapi lé geutanyoe euntak ngon malam nyoe mantong na keuluwarga nyang kureueng aja. Nyan, bui kèe sakét até meunan-meunan. Nyan hai cah teuh. Mang kupeunak kheun kèe biah, man rontok kheun, ilong bèk kukheun. Gongkon, ilong kan jeuet kukheun kèe. Dubnoe Nabi geusayang keu geutanyoe, geuklik sabe-sabe Rasulullah teuingat keu geutanyoe. Paki tanyoe nyoe Nabi ka hana lé. Teuingat keu Rasulullah. Paki umat lôn, ya Allah. Watèe lôn ka hana lé, soe peuingat awak nyoe singoh? Abu Bakar klik, Nabi klik, mandum klik. Dudoe na solusi. "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Tak perlulah kita terlalu gundah, karena Nabi telah menitipkan pesan yang sangat mulia. Neupeugah lé Nabi, "Na dua benda lôn keubah keu gata, kon péng, kon harta, kon intan, kon berlian, kon permata. Tapi Al-Quran dan hadis nyang ka lheueh lôn Nyang ka lheueh lôn peugah, Al-Quran nyang ka lheueh lôn teurimong, tajaga, tapapah, tabaca, taamalkan, insya Allah, lam tazillu abada. Sehebat apapun musuhmu, sekuat apapun godaan itu, selama kalian berada di dunia, aku pastikan, lan tazillu abada. Kalian tidak akan pernah tersalah, kalian tidak akan pernah tersesat, kalau seandainya gata tamuphom Al-Quran, tamuphom hadis. Kiban cara tamuphom? Ngon taikot jejak Rasulullah. Kiban cara taikot jejak Nabi? Ngon taperingati Maulid. Maka bak malam-malam memperingati Maulid, bak malam-malam geutanyoe taék beuet, nyan keuh nyan Teungku meutuah, uswatun hasanah akan geutanyoe dapatkan. Kiban cara taikuti akhlak Nabi? Akhlakul karimah nyang na bak Nabi. Han taturi akhlak Nabi, meunyoe tanyoe hana taék beuet. Maka jawaban paling tepat, kalau kita ingin menjadikan diri sebagai umat Muhammad yang benar, maka rajinlah mita ileumèe agama. Tanyoe beutatem jak beuet, aneuk beutatem jak peubeuet. Keupeue? Ngat jeuet teuntang janji bukti nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah. I Nabi keuneuk meuninggai geutanyong kiban geutanyoe, lahé geugeuhôi geutanyoe. Uroe malam geupeugah keu geutanyoe. Uroe kiamat hana jaminan beuh. Hana jaminan meusidroe ureueng. Tidak ada pengacara di sana. Mahkamah ada. Allah Taala akan membuka qada, mahkamah persidangan. Geutanyoe mandum geusidang lé Allah. Yas'alunaka 'anil zaman, yas'alunaka 'anil mal, yas'alunaka 'an kulli ni'matin. Nyang ka lheueh geubri lé Allah, mandum geutanyong lé Allah. Neupike na ureueng peungon teuh, meusidroe ureueng han jeuet toe. Malaikat mubanja geudong, malaikat meuribèe baréh geudong geujaga atap persidangan nyan. Sidroe-droe geucok geupeudong keunan. Siapa yang membela geutanyoe? Siapa yang mendampingi persidangan geutanyoe? Meunyoe i donya kadang tabloe pengacara, di sana tidak ada pembelaan. Makanya Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk geuh, "Ittaqu yauman la yajzil waladu ala walidihi." Hai aneuk meutuwah, ka ingat dan beuyo keuh. Na uroe singoh, nyoe uroe nyoe mantong na lôn, tukang peuingat-peuingat jaga droe keuh. Meunan cit lôn meurasa aman kareuna na droe keuh. Tapi na uroe singoh aneuk meutuwah hana ureueng meusidroe nyang na sidroe geutanyoe dikeue mahkamah Allah. Ittaqu yauman, takutilah kepada satu hari yang pada hari itu tidak ada pembelaan kepada siapa pun. Anak tak bisa membantu ayah, ayah tak bisa membantu anak. Tapi nyang hase bantu tok Rasulullah. Nabi Muhammad geudong di sampéng geutanyoe. Nyoe dub geubela lé Rasulullah. Neudong neujaga, watèe geupareksa tanyoe lé malaikat dikeue Allah. Geutanyoe. Geutanyong lé Nabi. Ya Allah Taala, kan biasa tanyoe até ini peubutoh huköm ijot ilèe. Man Allah Taala geupiye-piye tanyoe, kon geupiye-piye sidroe teuka lewat yo. Kiban hanya teban di apui nuraka. Apui nuraka nyan ikit meulet-let lidah keunoe luwa. Neupeugah lé Allah, "Tôb." Ka geutôb. Watèe geutôb nan teupeu ikheun lé ureueng munafék. Bèk roh tanyoe lam kawan. "Ya laitani qaddamtu li hayati." Ka klik peureuté awak munafék. Dah lé awak munafék lagèe gambaran lam Quran. "Innal munafiquna wal munafiqati ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf." Munafék inong, munafék agam saban akai. Peue saban akai? Bak buet brok idukong, bak buet nyoe itham. Thok hom. Hana teuthok ureueng. Sabab lam Quran geutuléh, "Innal munafiqina wal munafiqat." Hana geutuléh nan. Hana geutuléh nan, po Munah, po Ramlah, ha, pa Maé, pa Bacah. Hana geutuléh nan. Tapi neupeugah lé Allah, munafék inong, munafék agam saban akai. Bak buet brok didukong-dukong. Bak buet beutôi ibeupeusalah-peusalah. Supaya ngat bèk teujalan huköm Allah. Uroe nyoe silahkan berbuat sesuka hati kalian. Tapi ingat, nanti pada hari kiamat akan ada ucapan tapi tak ada artian sama sekali. "Ya laitani qaddamtu li hayati." Alangkah celaka daku, ya Allah, kenapa sia-siakan jatah kesempatan berada dalam dunia. Singoh kamoe ku. Kaya peugah bahkan hana meuibadat, keupeue trok brok that akai, keupeue kudukong ata salah, keupeue nyoe, keupeue jih. I kafé laén lom ipeugah. Peue ikheun lé kafé? "Ya laitani kuntu turaba." Alangkah ceulaka aku. Watée ingieng leumo ka abéh jeuet ka abéh, ya Allah, ilôn neupeujeuet keu leumo sit. Han jeuet teungku. Leumo, leumo. Nyang bék hi leumo. Leumo, akai lagée leumo. Éh lam rumoh. Meunyoe leumo biet-biet lam weueh éh. Kiban lagée leumo hana beurlaku aturan, han jeuet ata nyan. Maka Nabi neupeugah, "Kaingat keudroe keu bacut ka sayang keu lôn, malée keu Nabi teungoh teusidang keunoe." Kipakan malée keu Rasulullah, hai tanyoe tapeubuet desya teuh. Geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe hamba, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Man pakon sideh syai dum hana tapeuingat?" Ho geumé muka keu Rasulullah. Maka bék lé takhianat tu. Perbanyakkan salawat kepada Rasulullah supaya ngat gét até, teubacut ngat gét akhlak teuh. Kon ét nan tok geubela tanyoe Nabi, ka lheueh geusidang, beudôh Nabi geujak dong bak ulée tutoe, tutoe Siratal Mustaqim. Di pangkalan titian geujak dong Rasulullah untuk geujak tulông geutanyoe peuék ateueh tutoe, ngon bék iuet lé nuraka. Nyan keuh soe nyang geubantu lé Rasulullah. Di situlah syafaat yang sebenarnya berlaku. Maka syarat nyang meurumpok syafaat nyan, Nabi neutanyong, "Atusalli alayya fid dunya?" Na kameuseulaweuet keu lôn dalam dunia? Meunyoe tanyoe le tameuseulaweuet, pasti tajaweueb, "Na, ya Rasulullah." Meunyoe hana tameuseulaweuet, hana pat peungeut. Pakon? Malik Maut geubli keunoe. Ka jaweueb nyang beutôi bék ulhô keuh. Han tajeuet. Malik Maut jeuet keu saksi. Meunyoe na tameuseulaweuet, tapeugah, "Na, ya Rasulullah." Boh jak, ngat lôn bantu. Geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah, geupeuék ateueh tutoe. Man lheueh geumat lé Nabi kiban lom. Hai pajoh lé teungku lé apui nuraka. Beurangkasoe mantong nyang teupéh kulét Nabi ngon kulét geutanyoe, Nabi geubantu geutanyoe geumat badan geutanyoe, geupeuék ateueh tutoe, nyan nuraka hana keupeue lé geutanyoe. Pakon? Karena neraka geupeuhareuem lé Allah kepada Nabi Muhammad, dan Allah mengharamkan neraka itu menyentuh manusia yang pernah bersentuhan kulit dengan Nabi Muhammad. Nyan na cerita meukaca jameun. Baroe jih. Ha, nyan na cerita nyan. Mai tanyoe hana meurumpok ngon Nabi baroe jih. Tameurumpok idéh, ngat meurumpok, beu le tameuseulaweuet. I Nabi neupeugah, "Lôn hana lôn keubah sapeue." Dan hai neubayeue lé ureuëng droeneuh lôn nyoe. Kiban cara taneuk bayeue peujuangan Rasulullah. Tapi Nabi neupeugah, "Aku titipkan pada kalian." Soe neutitip, ya Rasulullah? Rasulullah ié mata meuléng-léng. "Fatimah, wahai Ali, engkau adalah suaminya. Wahai Ali, gata geulantoe lôn, jagalah anakku dengan tulus. Wahai Ali, tajaga siat cucoe lôn. Hasan dan Husein nyan adalah darah lôn. Lôn hana lôn lakée sapeue. Meunyoe droeneuh sayang keu lôn, sayang keu aneuk cucoe lôn. Berikan kebutuhan mereka, jaga mereka, sayang mereka. Jangan pernah kalian hinakan mereka. Meunyoe gata tapeuhina awaknyoe, berarti gata ka tapeuhina lôn. Meunyoe gata tapeuhina lôn, berarti gata tapeuhina Allah. Meunyoe gata ka tapeuhina Allah, meunyoe Allah hana geupeumeu'ah, teumpat gata neuraka Jahannam." Lé mayang. Jaga nyang lôn jaga, sayang nyang lôn sayang, meunyoe gata tameuiman keu lôn. Na aneuk yatim. Aneuk yatim meunyoe mantong na Nabi, nyang keu Nabi yah. Ho nyang geujak Rasulullah, aneuk yatim nyoe geumé lé Rasulullah. Karena ayah dari mereka adalah Rasulullah. Mereka tak punya ayah. Ayah mereka Rasulullah. Meunyoe mantong na Nabi, ureuëng gasien hana jirumpok, susah nyan. Pakon? Rasulullah siap membela kebutuhan mereka. Maka lé geutanyoe umat geuh, uroe nyoe tameujaga-jaga ubé biet nyang bék tameupaké tameudawa-dawa. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem pasti na geubri bantuan lé Allah. Cuma inoe, panitia, neupeuduek keureutah nyan pat, geuneuk jak bak droeneuh untuk geujak lakée kon sumbangan, lakée péng. Nyang lakée sumbangan jok siribée nyan. Lakée péng. Keupeue péng nyan Nabi, kon keu lôn dan kon keu panitia. Kon keu aneuk yatim nyang na i dayah lôn, kon keu aneuk fakir miskin nyang na i dayah lôn. Tetapi péng nyoe akan taserahkan pada BMU WPU Pusat untuk membantu hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang dalam keadaan tidak punya apa-apa. Untuk tapeugöt rumoh ureueng gasien, tapeugöt rumoh aneuk yatim. Dan na lôn deungoe neupeugah lé Abati bunoe, meunyoe i Padang Tiji nyoe luar biasa. Na program, program kecamatan. Meunyoe jameun péng simpan pinjam nyan, ya ikheun péng PMPN. Uroe nyoe ka meubalek nan adalah ka jeuet kepada lembaga pengelolaan uang syariat. Nyang memang daripada péng nyan ka neupeugöt secara murabahah. Ngat bék lé teujadi riba. Na huköm nunggu. Meunyoe ureueng geuneuk ubah, geuneuk peugöt cara, na cara. Peumeurintah ka ibantu, tapi tanyoe bék meudosa. Ata peumeurintah tajaga, tanyoe pih beuna manfaat lé peumeurintah. Ka lheueh geubantu geuarahkan ngat teubantu masyarakat dalam desa-desa. Akhirnya, neupeugöt akad jual beli. Dari penjualan nyan, dari jual beli, artinya tanyoe tabloe méuh ataupun tabloe benda, lheueh nyan tapeubloe lom keu ureueng nyang jaga. Dari nyan, berarti na laba. Laba nyan, bunoe neupeugah lé Abati, alhamdulillah, luar biasa. Dan jeuet tacok keu peucontohan. Ilôn pribadi teungoh lôn teumike-teumike kiban cara tapeulaku. Walaupun ka lheueh tapeulaku nyoe hana jalan. Mungkin payah lôn mé awak Jeunieb untuk jak sikula keunoe Padang Tiji, biar hana mupat-pat jak ikot pukon bintek ikot. Hanya payah kumé Padang Tiji, thai deh teumeuji bruk, thai seumayang sunat dua rakaat, nyan tapeubeuet laju. Ngat carông. Ata nyan uroe nyoe na laba daripada jual beli pengelolaan bersama dengan kepercayaan bersama, huköm ka jeulaih ngon syariat hana salah, meureumpok laba trok 70 juta thon baroe. Berarti péng nyan langsung geuarahkan untuk rumoh fakir miskin yang didahulukan aneuk yatim. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala lé ureueng nyang bekerja dan geutanyoe nyang senantiasa sama-sama tameujaga-jaga, nyang bék tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih. Nah, meunyoe beutôi ngon huköm Allah, insya Allah akan geubantu tanyoe lé Allah. Nyoe péng nyoe untuk kebutuhan pembangunan rumoh nyang teungoh tabangun-bangun lawét nyoe, nyang ka tapeugöt, nyang ka lheueh 65. Rumoh keu-66 ka tabi peurintah geupeugöt, kareuna ka sép péng. Pane péng, Abiya? Tiep malam meunyoe na neukalon bak live-live, lôn lakée sumbangan bak masyarakat. Kon keu lôn, tapi keu umat Nabi Muhammad. Sudah cukup kita mengkhianati. Percuma péng 10 ribée. Nyoe malam nyoe geutanyoe dum tinoe. Kadang-kadang na ureueng meuribée malam nyoe. Man 10 ribée sapo tajok? 10 ribée takali 1000, na péng teungku 10 juta. Man ék na péng nyan? Ha, pakon? Kareuna kriet. Sayang keu péng 10 ribée. Padahai ngon péng 10 ribée nyan, takubah han kaya, tameuseudeukah han papa, tapi han tabi. Mantong beuhe, ya Allah, neubi lôn dalam syeuruga. Nan teupeue droeneuh lé Allah Taala han geupeutamong ureueng lam syeuruga ureueng kriet. Hareuem tamong syeuruga manusia kriet. Man malam nyoe kiban neujok beujai-jai, hana ikhlas ku Abiya, tan ni keudeh. Kupeue teuma teuyak preh ikhlas droeneuh, meusiribée péng hana meurumpok. Meunyoe bagi droe ku göt bék ikhlas, asai lheueh rumoh ureueng gasien hana ikhlas tan. Tapreh-preh ikhlas droeneuh rumoh ureueng nyan rubah aju-aju. Nyang ku, man geupeugah nyang hana ikhlas hana phala. Nyang keujeuet paneuk that neubeuet kuyak beuet rupanya. Neupike droeneuh meurumpok phala bak ikhlas tok. Ikhlas sunat. Poh kriet. Ka trok neubeuet keunan. Lawan kriet poh kok. Sunat sih. Kiban cupo nyang kana beuet-beuet. Meuseudeukah, teuta ibadat, beuikhlas. Huköm ikhlas su. Lawan kriet, huköm jih sunat. Wajéb, mubah. Makruh, hareuem, kiban. Na santun mandum gosang. Huköm lawan kriet wajéb. Soe rayeuk pahala sunat ngon wajéb? Rayeuk wah, ha, ci jok beujai. Ci jok, nyak, nyang jok ôn 2000 ka pulang seudeukah lôn keu gobnyan. Ka peugah kayue keubah ngat kaya ngat trok geujak haji. Péng beureukat nyan. Nyang hana jok ka peuduek beutrép-trép céléng keuneuk ngieng pat hi. Tapi ka jaga bék gadôh ata nyang kana. Hana tadong lagée nyoe céléng-céléng seumeunji keumah nyan. Ha, pura-pura balek péng tu, cok péng rayeuk geutik, 10.000, cok 10.000, dum rugoe. Ha, jok beujai-jai, ponjeng ci nyang jok hana peue. Ha, aneuk muda nyang gohlom-gohlom meurumpok dara barô, nyang péng kana ci jok keunoe jilée. Ngon beureukat doa aneuk yatim meurumpok dara barô pri kah teungoh saboh. Ha, insya Allah taala, ha. Ha, peue teuh keubah teuma péng nyan muphom tan ka teuntée tarumpok paké. Na pahala mantong. Ureuëng meuseudeukah hana ikhlas, tapi geupaksa geujok ngat lheueh ata nyang geuyue bantu lé Allah, na pahala. Intan teuh bak lawan kriet. Poh kriet huköm jih wajéb. Untuk menghilangkan kebakhilan, maka payah tapaksa droe teungku tameuseudeukah. Ha, karena itu nyang seumeunji na. Ureuëng meulintée roh iduek sampéng. Ataupun meulintée roh meuduek sampéng nyang tuan. Lewat céléng seumeujid, ineuk tiek 2000, hai jih hana mo. Keuneuk lheueh buet ka keuh peue nyang roh itiek aju, roh ureuëng nyan lhée goe Jumat ituri timam. Nyan lam tima nyan péng. Rata ureuëng ipeutunyok. Hana masalah angku. Hana ikhlas tan keu keudeh. Péng 100.000 nyan ka lheueh geubloe seumén dan ka lheueh geucor seumeujid. Manfaat teutap na. Pajan teuma beurguna? Lagée nyang na lam Quran. Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Ya Allah, meunyoe udeb ulôn kuat meuseudeukah, ya Allah. Na udeb ya, ya Allah, pun nyang meuseudeukah. Até ka maté baru lakée meuseudeukah. Na laén lom keujadian lam gampông ku ka meunan. Kiban cit. Iga nyan ikhlas tan. Hana geudong nyang ikhlas-ikhlas nyan. Kriet geupih hana. Teuma tutoe geuhai teurimong lé bumoe. Kana lam gampông, ureuëng geumarit nyang meukalheueh geuh. Bang geujak bak keudè kupi beungoh, ha. Geungieng nyang teuh nyang jeuet keu beukaru. Na ureuëng tuha bak sagoe jih teuh puta-puta rukon. Peue apa? Ka neubalot-balot rukon ka lheueh kupi. Hai gohlom. Mami hana neujak kupi buah sibagoe degop. Hai kuduek-duek siat. Hana péng ko. Mami hana péng buah sikeuneuk. Hai bang kupeugah mah hana péng kurang. Kon nyoe teungoh kutanyong kupi neujép. Hana kabi jeuet cit. Ah, meunyo tabi. Kan neujép aku yue boh. Hai jeuet cit boh-boh kupeugah. Peue kupi kuboh? Hai peue nyang kabi? Kupi manok neujép? Hai jeuet cit. Ka boh. Neupajoh kueh? Hai jeuet cit. Ureuëng gasien ka neupeue jeuet cit. Boh beuet kueh-kueh. Ka beuet kueh. Rukok na. Nyoe keu rukok nyoe nyang na. Sapeue neutan na kok. Cok rukok tibak ijok, ijok keh-keh. Nyang pat keh biah na ngon tot. Ipeukaru. I ureuëng tuha nyan han geujép hawa geuh. Watée geujép até geuh hana meu'oh-meu'oh. Lam kawan ramé geuh ipeukaru ureuëng. Na ureuëng ada di gampông nyoe pih leubeh. Nyang rata gampông na thon lhok, ha. Hanya tapeugah sapeue. Perasaan nyan. Hai weueh kon weueh ku. Mana jép cit ada weueh na. Malah laén bidan. Makiban droeneuh, kon jih ada meunan-meunan tutoe ya kai goe. Na pahala teumeunan cara meuseudeukah? Mantong. Intan teuh pahala memberi senang kepada ureuëng laén. Man ék seunang geuh, nyang seunang geuh jép. Mupaksa, mupaksa ai keudeh. Man daripada tan kupi sampai jak uroe. Kan roh geukheun, ijih thui sagai meunan, tapi bak até han trok sam. Na geutakwil lom, artinya mantong rasa bahagia. Maka, óh watée tanyoe ka até ka tabeuet, ka tatu'oh ka lheueh geutuléh bacut-bacut sapat, bahagia geutanyoe bak tamita iéleumé agama, kareuna lé geutanyoe hana meuhi teubebani bak ibadah. Seumoga geutanyoe nyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang seunantiasa beusalawat. Nyang kamoe muliakan, nyang peurtama, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe, khususnya gurée ulôn tuan Abadi Zulkifli, beliau aduen ilôn watée di dayah ngon teumpat lôn musyawarah, dan gurée óh watée han jeuet lôn teumanyong. Karena leubeh awai beliau trok u Mudi, dudoe barô trok lôn. Nyoe malam nyoe lôn peugah laju lagée na. Meunyoe kon Abati lakée watée, ka lheueh geutanyong lé ureuëng nyoe, na ureuëng gampông geutelepon lôn. Abiya na watée simalam pajan lam buleuen sa, pajan buleuen sa nyan. Hai, adak jeuet nyan na ba awai. Awai nyan pajan. Hai lheueh Mulod, Mulod pajan? Tanggai 26, 26 pajan? 26 buleuen 12. Hana lé adong dua, kapreh 2021. Memang lôn jaweueb lagée na, memang hana. Hana watée. Karena rencana seiring dengan Maulid, geutelepon lôn lé Abati. Soe na telepon droeneuh? Ramé nama. Kon nyang dari gampông lôn. Hana that ingat lôn dudoe lôn peugah, kiban na geupeugah. Kon nyang masalah Maulud daerah Badan Tinggi tanggai 26. Baru teuingat lôn na. Engkau abang lôn peugah kiban. Kiban nyang ka neujaweueb. Hana. Hai gampông lôn nyan, oh, taeu lom. Pakat iya ku peugah nyan, meunyo ka keuchik gampông nyan, ku kira tan. Hana urusan droe pun. Teuma nyan keuh bahaya, eh? Bahaya ureuëng bak na maob sajan. Ha, nyoe hana cara, nyoe bak tawot laju telepon ngon tateumé nyan. Jadi malam lôn jak keudeh u Peudaya, Peulai beuti neujak trok dayah lé, inoe taduek. Gét, insya Allah. Nyoe ka kuteupue droe kuat tamong lé tok ngen malam nyoe. Teuma hana pat beuntah gurée, gurée Ayub. Lôn piôh. Ha, geuseutel malam nyan. Tanyong lé beuti putra na hawa na, sapeue watée. Kon nyoe hai, nyoe hana jujur ya putra, putra hawa deungon tamita. Lincah, mita lôn peugah. Putra na peugah, lincah. Kiban hawa nyoe lincah, babah ku hana mangat, perasaan ku sangat teungoh mumé. Hana sehat. Ban lheueh teubiet rumoh sakét, sapeue hana mangat babah lôn. Boh ka jeuet, tamita. Duek teuh di rumoh. Lheueh duek di rumoh peugah-peugah haba inan dayah, gohlom na keusimpulan. Woe u dayah, woe lom u dayah. Trok u dayah meugeue trok ureuëng. Nyoe ka biet-biet. Dudoe geutanyoe pajan Maulud di gampông. Hai lagée dayah nanti. Ma acara pajan? Nyang tanyoe bak Abiya. Kan deungoe pajan ma. Boh po pajan meunyo kon kuliah tagop. Memang hana kujeuet ngieng na ureuëng nyoe nyoe. Ha, nyang mat kalender na gobnyan. Nyoe ka lôn peugah lôn padat saja duek, memang ka lagée nyan geujok lé Allah. Kali nyoe keu lôn uroe-uroe malam. Andai kata teukeudi meuseue, sa, meunyo kon Abati meuurusan, han lôn jeuet cit lôn peugah bak ureuëng jih, nyoe malam nyoe acara ka inoe bak Aceh Timu. Woe dari Aceh Timu, lôn tanyong, ék trok tawoe? Oh, meubiya bak droeneuh. Geukheun lé ureuëng nyoe, kan meunan lôn peugah. Nyan teuh malai dayah, boh ka keuh, tameudoa beutrok, tameudoa beuseuhat. Boh ka jeuet. Nyoe trok keunoe tanyoe, nyang ka jeuet lôn lakée idin, lôn jak istirahat ya. Mata memang hai teuk. Nyoe di ateueh pertemuan nyoe malam nyoe. Lôn woe keunoe nyang pertama, meunyoe daerah nyoe jamé-jamé lôn that han. Nyang pertama lôn jak sambong silaturahmi deungon ureuëng droeneuh, ngon beureukat na gurée, na Abati, sehingga meurumpok lôn deungon ureuëng droeneuh malam nyoe, dan malam nyoe meurumpok lôn deungon intan permata nyang na inoe gampông nyoe, yaitu para yatim dan piatu. Alhamdulillah. Maka Dan ulôn berterima kasih banyak kepada Abati nyang ka lheueh neubantu ulôn, neupeurunoe lôn, neumeungon-meungon ngon lôn, neupeuingat-peuingat lôn, leubeh-leubeh watée awai-awai di dayah seuteulah ayah lôn geuwoe bak Allah. Beliau termasuk salah seorang sahabat yang selalu memberi semangat kepada lôn. Watée ayah lôn ka neuwoe bak Allah, adék lôn cut-cut dalam keuadaan yatim. Óh watée lôn keuneuk lakée idin di dayah, lôn keuneuk jak mita beulanja keu adék tinggai di dayah. Bah lôn woe dayah, lôn jak mita péng, lôn kirém keu awaknyan. Teumasok beliau mantong teuingat lôn. Hai adoe meutuwah, ha, gobnyan neuhôi keu lôn nyan. Nyoe lagée nyoe geuhôi Abiya bèk hana muoh ngon awak hôi. Peungiah lalu gét mata gét thon geuh nyan. Peue nyak janggut-janggut teuka panyang. Tapi nyak geuhôi. Nyak nyan panggilan khas ureuëng Aceh keu ureuëng nyang memang neuanggap adoe ataupun geusayang. Geukheun bak lôn, "Hai, teukeudi meunyoe tajak tajak meuranto nyan pih gohlom teuntée nyoe, meunoe ju mantong." Kacok awak nyoe ka peubalek keunoe dayah, taseumiké ramé-ramé trok keunoe. Nyang peunteng beuna awak nyoe dalam dayah. Kon beliau mantong ramé ngon sahabat-sahabat nyang leubeh manyang bak lôn, nyang leubeh awai bak lôn trok u dayah, memberi perlindungan mental. Nyoe keuh nyoe teungku peureulée ngon, aneuk yatim nyoe nyang peureulée. Lôn ka lheueh lôn rasa, kon péng peureulée. Orang yang menampung perasaan. Makanya nyang neupeugah lé Nabi beuh, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Ureuëng nyang tem dukung kebajikan kepada aneuk yatim, nyang tem arahkan aneuk yatim nyoe bak gét, nyang tem lindungi perasaan karena aneuk yatim nyoe, nyoe jih mantong gohlom pikeran aneuk miet cék-cék bunoe. Tapi jih nyan manusia. Dia punya perasaan, tapi tak tahu bagaimana cara mengungkapkan. Watée nyan aneuk gob seunang, ijih awai cit beuseunang. Watée ikalon aneuk gob geucok lé yah geupeuék ateueh honda, geumé u keudè, jak pajoh nyoe, jak pajoh jih. Óh lheueh nyan ipeugah lé aneuk ureuëng nyan bak jih, ijih awai, pajan ayah jih geuwoe. Itanyong bak mak, "Mak, pajan lé mak geuwoe ayah tanyoe?" Geujaweueb lé mak, "Neuk, kamoe doa ayah beubagaih geuwoe." Ho lé geujak ayah tanyoe hana geuwoe, geujak beuet aneuk meutuwah. Ikah beukatem jak beuet beuh, beukatem jak sikula beuh. Meunyoe hana katem jak beuet, hana katem jak sikula, han geutueng lé ayah. Itôb bajée aneuk miet meukham jak beuet. Iwoe jak beuet itanyong lom, "Mak, lôn ka lôn woe jak beuet, ka geuwoe ayah?" Geuklik lé ma aneuk yatim. Nyoe lôn keujadian nyoe lôn kalon bak mak droe. Maka meunyoe hana paih ureuëng dampingi teuh, reuloh. Pakon aneuk yatim nyoe geupulang bak muslimin dan muslimat, bak ureuëng agam-agam, ataupun bak ureuëng nyang na keumampuan? Karena mak jih sidroe hana mampu geutangani awaknyan. Peue lom na dua lhée droe i rumoh. Seumoga nyang tapeubuet lé geutanyoe malam nyoe beuterus-menerus. Malam nyoe ka jeuet lah na tajok bingkisan ala kadar keu ureuëng gasien bacut, keu aneuk yatim bacut. Ka takheun itheun meusiga minggu. Minggu keu awak nyoe mantong ipajoh bu beuh. Ureuëng miskin bunoe, fakir miskin bunoe, minggu nyoe, minggu ikeue nyoe, gobnyan mantong geubloe breueh boh nyang mantong panyang umu geuh. Yang menjadi pertanyaan, dari siapa mereka dapatkan? Nyan malam nyoe meuri wajah bahagia geuh. Watée tajok ala kadar, han geutanyoe meukheun terima kasih gitu. Peue sabab? Peue lom masa lagée lé nyoe keuadaan. Covid nyoe, pandemi nyoe benar-benar telah menyiksa perasaan semuanya. Mandum tanyoe dalam keadaan gundah. Entah sampai kapan bala dan cobaan wabah nyoe berlalu, artinya neucabut keulayi lé Allah. Semoga dengan acara nyoe keu geutanyoe bandum neubri peulindungan lé Allah ngon beureukat mukjizat bak Rasulillah, dengan beureukat doa fakir miskin dan aneuk yatim beujiôh gampông tanyoe bak musibah. Maka ulôn peugah bak adik-adik nyang remaja-remaja, nyang muda-muda, adoe meutuwah, meunyoe teukeudi taneuk tem, nyoe lôn peugah acara nyoe lé, sabab nyoe ata lôn. Lôn jak, ka lôn peugah syarat, meunyoe na aneuk yatim, lôn jak. Meunyoe hana, lakée meu'ah, bah lôn duek i dayah. Pakon? Lôn na buet droe lôn ban. Lôn jak peusapat aneuk yatim sidroe sapat lôn puwoe u dayah. Ilôn nyoe ngon nyang cocok kumeungon lagée nyoe. Ngon laén hampah. Meunyoe neutem mé aneuk yatim u meulasah, lôn jak. Maka malam nyoe saya berterima kasih kepada mandum panitia teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, gurée-gurée, ureuëng chik lôn, inong dan agam nyang ka neudukung acara nyoe. Dan saya berterima kasih banyak, ribuan banyak terima kasih kepada para pemuda, kepada para panitia nyang ka lheueh neugalang dana. Terima kasih untuk semua para donatur yang telah membantu acara nibak malam nyoe. Pakon lôn lakée terima kasih bak aneuk muda? Hana peureulée awak droe ka lakée terima kasih bak lôn. Lôn lah nyang beurhak lôn lakée terima kasih bak ureuëng droeneuh. Peue sabab? Karena aneuk nyoe uroe nyoe na dalam lumpo lôn. Lôn meudoa uroe-uroe malam, lôn peugah bak aneuk miet nyoe, "Neuk, kamoe doa keu lôn. Paleng kureueng lôn beuseuhat neubri lé Allah. Lôn keuneuk jak meurumpok ngon aneuk yatim siat teupeu, walaupun hana lôn teupeue jok." Sabab kan geuyue jak jok beunda, geuyue jak bri bahagia keu awak nyoe. Geuyue jak bri seumangat. Kon péng ilakée lé aneuk yatim, kon beunda awak nyoe peureulée. Awak nyoe nyang peureulée adalah dukungan mental. Di saat ayahnya sudah tiada, siapa yang datang untuk menghampiri, membekali perasaannya? Nyoe nyang dipeureulée lé awak nyoe. Maka, ilôn ka lôn peugah-peugah, dan ata nyan teungoh lôn peubuet, dan kon göt akai lôn. Lôn teungoh lôn mita cara, beuna jawaban uroe kiamat ingat. Karena na lôn teumé dalam Al-Quran, saban-saban tanyoe na tabeuet. Na ayat dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan sikap geutanyoe, kiban cara tapeutimang aneuk yatim dalam donya nyoe, kiban cara tahadapi fakir miskin selama tanyoe na dalam dunia. Nyan pertanyaan nyan. Lam donya nyoe akan ada pertanyaan, uroe kiamat na pertanyaan, lam kubu na pertanyaan. Karena katanya, "Man ikhwanuka?" Siapa saudara-saudaramu? Dan antara saudara na kaya na gasien. Meunyoe geutanyoe hana talindungi nyang geuyue lindungi, berbahaya geutanyoe trok dalam alam barzakh. Ilôn keu na jawaban droe lôn. Cuman karena ureuëng droe nyang muda-muda ka neubantu lôn, meunyoe hana payah lôn jak u rumoh. Pajan-pajan na watée meunyoe na lewat, meunyoe hana lôn teupat rumoh, payah lôn teumanyong. Cuman malam nyoe ka trok keunoe. Berterima kasih banyak kepada adik-adik remaja, para pemuda. Cuman harapan bék malam nyoe tok adong tuah. Ka peugét santunan keu aneuk nyoe. Ka hana ék tacok gampông laén. Padum droe sagai aneuk yatim di gampông nyang mantong yatim. Meunan cit ureuëng fakir miskin padum droe sagai. Cidong tanyoe keu panitia siat. Panitia malam nyoe bék lé bubar. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang seutia deungon nyang geupeurjuangkan lé Rasulullah. Wa walaita man wali, ma wali. Jagalah, artinya peliharalah yang telah aku pelihara, neupeugah lé Rasulullah. Nyoe wasiet Nabi. Peue nyang geupeulihara geujaga lé Nabi? Aneuk yatim, fakir miskin. Mak, idroe na neujak beuet. Lôn deungoe Abati peugah, malam Minggu na peungajian umum inoe meulasah. Tieb malam, nyan meunan. Tieb malam Minggu. Ayah-ayah nyang agam-agam, mak-mak lôn nyang meuiman dan Islam semuanya. Sira neujak beuet malam Minggu, lôn peurunoe acara, ngat na santunan tieb buleuen keu awak nyoe. Bék sithon sigoe, sithon dua goe, irumpok tuwoe. Mah hana weueh neuneuk nyang laén. Nyoe lakée meu'ah. Na di antara awak nyoe meukupiah. Ijih seubeutôi jih hawa jih beuna kupiah, tapi hana pat ipeugah. Kadang biar dua ipakai, meunyoe dua ipakai ka jeuet. Man pakah hana teumpat ipakai. Aneuk miet nyoe na cemburu sosial. Ilôn lôn jak-jak, lôn jak pantau, lôn jak ngieng. Kiban seubeutôi jih keuhidupan aneuk manyak nyan. Na sama ngon até yatim lôn jameun, meunan lah kira-kira. Mubacut. Maka droeneuh mak sira neujak beuet neupeuteubiet breueh. Bék le neumé, ubé ék neuba. Saboh reugam jeuet, saboh mok jeuet, dub nyang na muda. Malam Minggu sira neuteubiet neumé breueh bacut trok keunoe tapeusapat. Minggu keue tajak beuet lom tamé bacut treuk, breueh nyan takubah ilée meulasah. Tajok bak aneuk muda. Ngon ijaga ilée siat. Watée malam Minggu terakhir, malam beuet bulan nan akhé buleuen, óh watée ka trok peunutôp lam sibuleuen, yaitu minggu terakhir dalam buleuen nyan. Cok aneuk yatim meunyoe mungken, tamé u meulasah. Tacok breueh nyang ka lheueh tapeusapat. Padum arée na breueh nyoe mandum. Tabagi sama rata. Tapeujaroe bak aneuk meutuwah nyoe. Aléh pih mak awak nyoe na geujak beuet. Tacok breueh nyan tajok bak mak jih. Óh lheueh nyan tanyoe nyang agam-agam sira tajak beuet tamé péng beu. Ék meuhai teuma péng 5000 tamé sigoe jak beuet. Kon keu teungku, kon keu abati, keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Sigoe minggu sigoe tameuseudeukah khusus keu awak nyoe, Taniet keu mak ngon keu yah teuh. Man meunyoe 5000, padum sapo trok lam kubu? Kon 2500 sapo. Tanyoe padub tapeuhabéh péng ma teuh sigoe minggu? Barô jih. Pakon jeuet keu aneuk buraja lagèe ma. Nyan payah kulakèe ma bawai sabab ka that bacut. Artinya kurang ajaran, kurang pemahaman, kurang didikan. Dubna geukeubah keu geutanyoe lé ureueng chik teuh. Geukeubah gampông, geukeubah lampôh, geukeubah rumoh. Adakah itu tidak bermakna bagi geutanyoe? Meunyoe bermakna, saudara meutuwah, neuci peubuet bacut-bacut. Keupeue teuma Nabi Yahya tapeugah ata nyan? Ngat jeuet tadoktrin aneuk manyak meutuwah nyoe. Jeuet tapeuingat jih teungoh manyak. Hai, nyoe ka keuieng, tiep buleuen kamoe meujok breueh keu droe keuh. Tiep buleuen kamoe meujok péng keu droe keuh. Bèk kacok-cok ata gob beuh. Meunyoe kacok ata gob, kutreng ôn punyueng, kujok bak polisi. Na pat taancam nunggu. Karena ka tabri. Nyan Nabi Yahya droeneuh peugah lagèe nyan idéh bak droeneuh pakriban. Keu lam sagoe droe lôn. Nyoe lôn tu'oh peugah, karena lheueh musyawarah-musyawarah, akhirnya berjalan. Ét malam nyoe mantong berjalan. I kamoe ka meurencana lam sibuleuen dua goe, tapi lawét nyoe baru sibuleuen sigoe. Cara jih bagi ngon tameuripée ramé-ramé. Asé teungku. Hana meuyum péng 5000 meunyoe sidroe teuh. Hana meuyum péng 10.000 meunyoe sidroe teuh. Tapi meunyoe ramé-ramé 10.000 sapo, ataupun sibuleuen sigoe tapeusapat, lam sibuleuen 10.000. Tamé breueh siaré sapo, sibuleuen sigoe. Seudeukah keu awak nyoe, insya Allah akan teujaga mubacut beuban mak jih. Mak aneuk yatim nyan fakir miskin, Bu. Aneuk yatim sikana pot kana tadroe jih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Meunyoe hana tameutem-tem, insya Allah tanyoe selalu akan menjadi pengkhianat di hadapan syariat Allah. Neupeugah lé Allah, meunyoe pengkhianat udeb, Islam han maju. Meunyoe udeb ureueng khianat, até geukheun pengkhianat ureueng Islam, ureueng nyang na lam Islam nyang pengkhianat na ni. Ureueng buka pintoe rahasia keu kafé ngat jeuet itamong iseurang Islam. Makanya hana janggal, pakon uroe nyoe péng rentenir lam gampông wék-wék. Meunyoe idéh bak lôn, Bu, na-na ni awak nyang bagi-bagi péng simpan pinjam nyan, pasukan repo. Sabab mandum ngon Honda Revo ijak. Keu alamat awaknyan pasukan Revo. Inong Honda Revo ijak, na inong nyang punéh. Na soe peugah teuma na cok di seupôt. Pakon roh meucok? Karena hana tanyoe. Dan i ureueng geujeuet cok, kon hana ya geukeudesya beuh, terpaksa. Iman geuleumah, keubutuhan ubé raya, bimbingan hana, bak ureueng lingka ka lheueh geulakée, kon geulakée pura-pura tapi geumutang, kon geuyue meuseudeukah geulakée mutang. Tidak ada orang yang percaya. Akhirnya, inilah yang ditakuti oleh Rasulullah terjadi dalam kalangan ureueng Islam. Beudôh ureueng geutanyoe nyang meuiman meuislam, peue hana geuteupeue péng nyan riba? Geuteupeue. Tabeudôh tanyoe tapeugah, "Hai kak, hai macut, hai bang, hai yahwa, hai apa, bèk neucok péng nyan, riba, hareuem." Geubeudôh ureueng nyan geubalek tanyong, "Meunyoe nyoe hareuem, nyan haleue pat?" Jeuet nyang hana kucok tanyoe, nyang haleue pat? Lheueh tabi huköm hana tabi solusi. Han seuleusai nyoe. Kiban cara tabi huköm hana solusi? Sedangkan Islam nyoe adalah solusi geubri lé Allah. Islam bukan ancaman. Islam bukan penindasan. Islam adalah solusi untuk mencari kehidupan yang sempurna. Makanya lagèe bunoe tapeugah, nyan péng nyang ka na péng keucamatan, nyang ka geupeutang-peutang keupada ureueng nyang keuneuk peugöt useuha keulompok. Maka geuilah daya kiban cara bèk riba. Bak akad nyan bèk riba. Alhamdulillah, karena tatem teumanyong uroe nyoe na jawaban. Kalau seandainya baitul mal pribadi udeb dalam masyarakat, insya Allah kafé nyan payah igulung tikang. Awak peutang péng lam gampông nyang ipeugöt simpan pinjam. Nyang sedih, mereka tidak memungut biaya apapun. Kiban ipeumudah. Aneuk yatim teungoh deuk ataupun na aneuk yatim sakét, imai hana geuteuho jak, pat nyang geulakée hana soe bi, aneuk geukarab keunong seutép, ataupun aneuk ka padum uroe ka dalam keuadaan leumoh i rumoh, geucok geupeupulang u rumoh sakét, hana deuh péng, peureulée péng hana le, 500 ribée. Awaknyan siap deungon telepon, ia intat, syarat jok KTP sagai. Jok KTP, ituléh, Óh lheueh nyan KTP pulang bak thot, iyue bayeue bacut-bacut. Meunyoe hana ngon geubayeue, ijak saweue teutap. Itanyong, kiban kah? Na ngon neutôb buleuen nyoe? Hana, dong tuah kiban cara. Meunyoe na breueh di rumoh? Hana. Bék ilée lôn peugah lôn jok keu droeneuh mubreueh hana di rumoh. Meunoe kah? Ilôn sayang lôn keu droeneuh, nyoe pat neucok 500 treuk. Oh kubék, hai lôn bék atang kawai hana ngon kubayeue, hana peue-peue, neubayeue jan-jan yasé. Ék nyoe meunan kon haba fitnah, ureuëng nyang ka teujeubak lagée nyan geumeungaku. Hana pernah awak nyoe jak sita barang. Hana jak cok manok agam gob, hana jak cok kanon awak teuh hana ngon tabayeue. Nyoe keuh nyoe cara ureuëng. Awaknyan iteupeue ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Mereka tak beriman, tapi haba Rasulullah iman. Kalau kamu ingin mengambil kehidupan mereka, berikan kebaikan untuk dirinya. Kalau kamu ingin mendapati hatinya, berikan kasih sayang kepada dia. Ci jok barang kapeue, pasti ureuëng akan toe deungon geutanyoe. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Itanyoe hana tem bri. Nyang na saudara jih nyan si awaknyan. Nyang tem bantu nyan keuh nyan syedara. Ureuëng teungoh deuk, aneuëk i rumoh sakét, péng geutan, droe geuh hana beurdaya. Soe nyang bela gobnyan, nyan keuh nyan geuanggab saudara. Lôn peugah fakta, karena ka lôn nyang nyata, keujadian i dayah lôn, na salah sidroe aneuëk miet nyang geuintat lé ureuëng nyoe geupuwoe di Jakarta, viral jih watée nyan bak Facebook, viral jih watée nyan bak YouTube, karena dimeusumpah han lé jiwoe dalam Islam. Pakon? Yoi, trok dalam Islam akan deuk-deuk droe lagée awai. Ipeugah, lôn hana syara ma ku dalam Islam nyan. Begitu pedih, menyayat hati perkataannya. Pakon lagée nyan? Memang deuk, Teungku. Nyoe pat bak punggong ié aqua, ié putra, ié mineral. Ibôh lé ureuëng bak jalan, icok lé jih ijép beukah ié gob bôh. Meubuleuen-buleuen deuk-deuk droe, uroe nyoe jih na sajan lôn, tinggai dayah, geuintat lé Teungku Haji Umar. Di ateueh kesepakatan bersama, syedara-syedara tanyoe, abang-abang tanyoe nyang na i Jakarta, geujak tueng. Nyang geujak tueng sidroe, karena nyang ka geutupat. Karena ka ipeugah haba, nyang laén teungku ramé. Karena keujadian nyoe ka berlanjut berulang-ulang kali. Itanyoe nyang na carông, óh watée gob ka rhot dalam fitnah, watée gob ka teubalek akidah, karena tak sanggup bersabar, hana ureuëng nyang dampingi, tiga dua go éh geubeutheut. Meunyoe meubuleuen-buleuen teungku meuthon-thon kadang hai geutheut. Nyang keuh jeuet Nabi neupeugah, ureuëng fakir dekat deungon keukufuran meunyoe hana iéleumé agama. Lôn peugah bak si nyak nyan teuka meureumpok ngon lôn, lôn tanyong, "Pakon kah ka beuh agama?" "Abiya, seudeh that udeb lôn." "Pakon seudeh?" "Lôn 17 buleuen umu lam donya meupisah mak lôn ngon ayah lôn. Lôn tinggai bak nèk. Mak lôn hana lôn turi uroe nyoe, yah lôn hana lôn tupat." Nyan lagée nyan jipeugah. Lôn geupeurayeuk lé nèk. Deuk-deuk droe i rumoh nèk lôn ureuëng gasien. Tamat SD meunan-meunan, lôn jak sikula hana bu beungoh. Tilop lôn tan ipatu lôn han. Biasa bu cot uroe lôn jak piléh u lam lampôh gob. Lôn tanyong-tanyong bak ureuëng nyang lagée nyan ka nipeuna-peuna. Tamat SD jih ipura-pura teubiet u keudè panton. Iék mato bacut-bacut trok u Medan, akhirnya sampai u Jakarta. Trok u Jakarta, ireumpok lé sidroe Cina Kristen, karena weueh, karena sayang kemanusiaan. Kemanusiaan, sosial. Berbicara sosial. Makanya meunyoe sosial hilang, Islam separuh hilang. Meunyoe sosial nyoe gadôh, hana lé rasa persaudaraan, gadôh al-Islamu kal jasadil wahid. Gadôh perintah Allah, berita nyang na lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Meunyoe nyoe ka gadôh, tinggai teungku preh reuloh saboh-saboh. Nyang bèk nak teunak gob beuh. Meunyoe neubela tan kupat hai droe niancam gob, watée na ureuëng ka dikubah geutanyoe, ka lakée koh takue gob. Peue tugaih tanyoe talakée koh takue ureuëng? Peue raja geutanyoe? Hakim geutanyoe? Jangan memberi mahkamah, padahal kamu tidak pernah berbuat apa-apa. Ci peubuet teungku mubacut, Allah neupeugah, "Muhammad, meunyoe pengkhianat na, Islam reuloh." Nyang toh pengkhianat nyan, ya Allah. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, nyang ié-ié boh yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ureuëng nyang nonton deuk ureuëng gasien. Jameun na ureuëng teumanyong bak Syekh Ar-Rumi, "Adakah musik itu haram?" Ya. Geubalek kheun, "Adakah kalian tahu mana yang lebih haram daripada musik?" Hana. Suara sendok makan yang berbenturan dengan piring, yang terdengarkan gesekan pada telinga yatim dan fakir miskin, nyan leubeh raya desya daripada jih. Meunyoe nyoe pribadi, meunyoe jih ka keunong gob-gob. Aneuk yatim icôm bèe eungkôt sie i rumoh tanyoe. Tanyoe tatagun eungkôt, tatagun kuah cicrah. Mubèe trok u rumoh aneuk yatim. Itanyong bak mak, "Peue bèe nyan, Mak?" "Alah, aneuk meutuwah, bèk kacôm." Tanyoe até kana teungoh tatagun. Meuléng-léng ie mata, mubayang ma nyang hana meuho-ho. Begitu sedihnya karena hana ayah, hana pai peugah. Ijak dong aneuk manyak nyan bak pintoe, ijak ngieng na tak jok bacut. Sedih that. Beutôi-beutôi sedih. Lôn na lôn rasa tanyan saba. Nyan nyang lôn peugah nyoe keuhidupan, ata nyang lôn kalon kon ata lôn kara. Lôn ngieng awak nyoe i dayah nyang yatim-yatim, lôn bi bu hai tem pajoh eungkôt ateueh phôn. Na keu jeuet dudoe lôn buka dapur umum. Lôn boh bu lam rantang, karena lôn undang awak nyoe pajoh bu sigoe ngon lôn. Han ipajoh eungkôt, ipajoh bu tok. Sedih, benar-benar menyedihkan. Watèe tatanyong pakon han kapajoh eungkôt nyan, ijaweueb, "Abiya, han lôn jeuet pajoh. Pakon? Adék lôn, mak lôn han tageungieng eungkôt lagèe nyoe. Watèe lôn pajoh eungkôt di nyan lôn ka adék lôn. Abiya, lôn lakèe meu'ah, kamoe han tem pajoh watèe." Meunyoe nyan nyang teuh. Nyan keuh nyang keudroe keuneuk jeuet kutong peugah. Alhamdulillah, uroe nyoe awaknyan na peundidikan ala kadar. Teungoh tadidik awak nyoe bèk seumangat, na ureueng peuduli. Tapi meunyoe nyoe hana tatem peuduli, ibeudôh awaknyan ijak intat péng lam gampông. Han tabi cok, peue urosan bak geutanyoe pih tan tajok. Makiban cara untuk tajok. Beuna teungku tanyoe kas droe teuh. Kas gampông, kiban kas. Beuna breueh, beuna péng. Nyang takubah, taalokasikan untuk fakir miskin. Setiap saat mereka butuhkan, jangan buat aturan macam-macam. Tapeumudah urusan pakon. Bèk tadhôt-dhôt ureueng nyan. Lam Quran geupeugah, "Wa ammal yatima fala taqhar." Bèk kameuraya-raya su ngon aneuk yatim, geupeugah lé Allah. Kukutok mandum. "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas saila fala tanhar." Bèk kajak peuhina, neupeugah lé Allah. Hamba lôn nyang meulakèe bak kah, i kah uroe malam ka meulakèe bak lôn, kupeupa keu mandum, geupeugah lé Allah. Maka karena dalam surat Al-Fajr, neupeugah lé Allah Taala, di saat manusia lôn peunikmat, dia mengatakan, "Allah telah memuliakan kami." Di saat aku sempitkan kehidupannya, dia mengatakan, "Ahanan, Allah ka geupeuhina kamoe." Geujaweueb lé Allah, "Kalla, kajaga tutoe keuh. Bèk kamarit beurang-beurang kaho. La tukrimunal yatim, salah droe keuh. Aneuk yatim nyang kuyue peumulia, han katem peumulia. Wala tahuddu ala ta'amil miskin." Ureueng gasien deuek di sampéng rumoh kah, meusaboh mok meuh, meusaboh mok breueh hana peureunah kapeutabah. Uroe nyoe tanyoe teuancam meunoe, teuancam meudeh, nyoe keuh nyoe bala geubri lé Allah. I kafé teungku i mabéh, ingat reuloh geutanyoe. Ngon peue reuloh? Ngon péng. Kita sekarang sedang berperang ekonomi. Ekonomi donya uroe nyoe bak jaroe kafé, makanya mereka berkuasa. Meunyoe le that tapeugah haba, han iputang geutanyoe, han ibi. Nyoe lagèe pemerintah geutanyoe nyoe geumutang bak soe? Bak Cina, Cina nyan soe? Komunis. Ipeugah jih peuraturan galak-galak jih. Utang sabai tanyoe ka tamutang, iban tapeugah teuma droe teuh gasien. Meunyoe baroe jih nèk tanyoe kaya, lawét nyoe tanyoe ka papa teuh. Pakon papa? Ka lheueh geupeugah lé ureueng tuha baroe jih. Aneuk manyak hana moh tao, aneuk umpah umpéh. Nyang laén gohlom na, nyang kana ka peuhabéh. Ka peugah haba sigunta tabu, hareuta indatu ka rumpok peugala, nyoe geuh deh. Peugah haba meurumpah raya, péng meuribèe that. Na péng tathom buhan tabi keu gob. Ci tameuribèe-ribèe péng, dumpeue seuleusai, trok bak bajèe awak nyoe tareumpok bloe. Bajèe aneuk yatim meureumpok bloe, silop awak nyoe meureumpok bloe, bahaya. Meunyoe awak nyoe iklik, meunyoe aneuk yatim iklik, ma geuklik. Meunyoe dua droe ureueng klik, dalam sedetik, dua tetes air mata jatuh. Saboh titik ie mata aneuk yatim, saboh titik ie mata ma. Lhèe boh tima taklik geutanyoe talakèe amphon desya bak Allah, gohlom teuntèe geupeuamphon. Dan cukup bahaya meunyoe keucewa aneuk yatim gara-gara geutanyoe. Aneuk yatim ini nyang tanyoe tabloe barang kapeue keu aneuk. Ilôn na pernah lôn deungoe sabab na aneuk miet kheun, "Mak, kiban ilèe ayam penyet nyan, Mak?" Halah hana meuho-saoh, ka hayam penyet nyan ka eungkôt ipunyé-punyé nyan. Jeuet tapajoh mak, pane na manok maté joh mangat tan. Geupeungeut aneuk miet. Aneuk yatim itanyoe kiban rasa hayam penyet. Itanyoe tacok aneuk tamé u Sigli, tacok aneuk tamé u Keudè Padang Tinggi, taputuri nyoe, taputuri jih, tabi nyoe, tabi jih. I sampéng rumoh tanyoe aneuk yatim, aneuk tanyoe ipeugah, ijih iwoe jak pajoh hayam penyet. Mangat that-that ipeugah. Ié aneuk yatim brek-brok, rhot ié babah hai. Preh, geukutok tanyoe. Ka jeuet tobat cara meutuah. Khianat. Meunyoe mulai malam nyoe tanyoe bèk lé takhianat. Nyoe nyang ka tapeubuet nyoe, nyoe tateubiet daripada pengkhianatan. Allah menggambarkan dalam Al-Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kafé, imeuabéh, imita péng, watèe kana ipeusapat, lheueh meusapat, yunfiq, mereka memberi infak, memberi bantuan kepada orang-orang yang membutuhkan. Yang ditargetkan nanggroe Islam nyang gasien. Keupeue tujuan? Yusaddu an sabilillah. Ineuk peuanco, ineuk reuleuh aturan Allah, artinya ineuk peugadôh agama Allah. Nyoe tujuan. Ibi péng, dudoe icok nanggroe, ataupun ijok péng, han tatueng, itanyoe hana tadroe teuh. Keu leubuet watèe tatueng, ipeugah syarat, han tacok, meumasalah, tacok meumasalah, han tacok meumasalah. Soe salah? Salah droe teuh. Kita telah memadamkan dakwah Rasulullah. Maka di antara akhlakul karimah nyang neupeugah lé Rasulullah, meunyoe geutanyoe malam nyoe deungon tapeugah acara nyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah," ngon tabeuet teungku, insya Allah bacut-bacut jeuet teuh. Maka nibak malam nyoe, alhamdulillah, di gampông tanyoe teungku na balai pengajian, na dayah. Maka kepada adik-adik lôn nyang teungoh jak beuet, santriwan dan santriwati nyang teungoh meununtut, nyang awak droe ka kamondok uroe nyoe di dayah, walaupun dengan segala keterbatasan, gurée-gurée nyang ka neutem seumeubeuet, neupeurunoe adik tanyoe nyang cut-cut nyang mantong dalam dayah, bersabarlah. Tidak ada kemenangan tanpa ada perjuangan. Tidak ada kesempurnaan kalau tidak ada pengorbanan. Yakinkanlah, pada suatu ketika nanti, kita akan melihat perjuangan yang kita lakukan, akan kita lihat hasil yang menyenangkan. Nyan ka pasti. Nyan ka jeuet droeneuh mak, droeneuh yah, nyang ka neujak jok aneuk neuh u dayah, kon rugoe droeneuh, droeneuh ka laba. Dan alhamdulillah droeneuh ka bahagia ilée silapeh. Patut kita berbangga diri meunyoe aneuk teuh na dalam lembaga dayah. Beurangkali dayah nyang ka tajak jok, boh kiban han bangga teuh. Itanyoe ma, itanyoe yah, na aneuk teuh saboh dua boh geubri lé Allah, mandum tajak jok u dayah. Ia aneuk ureuëng laén ijak ban saboh nyan. Pendidikan macam-macam, itanyoe tapadai deungon ileumèe nyang na dalam dayah. Siapa yang lebih hebat? Tentu, meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, lebih hebat, lebih memuaskan nyoe perjuangan pendidikan nyoe. Soe nyang ka meunang? Nyang ka deuh meunang geutanyoe nyang ka tajak jok aneuk teuh u dayah. Idan dah deuh meunang nyoe, aneuk tanyoe seumbahyang hana tinggai. Bahkan jamaah, suboh, luho, asa, magrib, insya, suboh lom lam jamaah. Deungon bimbingan gurée-gurée. Óh lheueh nyan lheueh jamaah, iduek-duek siat, iék beuet, ijak meureunong, peue atra nyang ka lheueh geuajarkan lé Rasulullah keupada para sahabat, lé sahabat geuajarkan ureuëng ikeue nyan. Bék gadôh ajaran nyan, bék gadôh peundidikan, geupeugét kitab lé para ulama. Kitab nyan adalah catatan supaya lé geutanyoe ngat meuho peudoman. Na ayat, na Al-Quran, na hadis, macam-macam dum dalam kitab. Kiban han bangga teuma. Poh 6 seupôt aneuk tanyoe ka imat Yasin. Watée aneuk gob hana mupat rumoh, aneuk geutanyoe ka lheueh na ie seumahyang, Quran ka bak jaroe. Han bangga teuh. Tanyoe jeuet keu ma aneuk dibaca Quran tiep uroe. Peue atra cit tanyoe nyang bangga teuh, beupungo lagée aneuk manyak jih. Nyang hana mupat rumoh uroe-uroe malam. Soe po aneuk? Hai ka lheueh tapeugah aneuk manyak jih, ka aneuk ureuëng jih. Pat tateusoe teuma lam donya nyan. Aneuk tanyoe ibeudôh poh 4 malam iseumayang tahajud. Meubrok rhot ie mata, imeureuet-reuet, imeudoa keu ma, imeudoa keu yah. Beuseulamat iman jih, beuseulamat iman ureuëng syik. Inilah perjuangan. Makanya terkadang-kadang dalam pendidikan meunyoe hana kekerasan han berjalan. Teungoh tadoktrin, nyang talawan kon jih. Pakon bingkeng teukadang-kadang, kon jih nyang talawan meuh. Bék neupike droeneuh até geuthot aneuk droen lé gurée, Kon aneuk droe nyang geulawan, manusia hana payah talawan, karena kita tidak saling bermusuhan. Nabi ka lheueh geupeugah, "Inna asyadda a'daikum nafsukum." Musuh terbesarmu bukan orang lain, tapi dirimu. Lam tuboh tanyoe na nafsu. Lam tuboh tanyoe na nafsu amarah. Syaitan membisikkan sesuatu kejahatan. Meunyoe nafsu teuh hana bereh lom, iman teuh hana kong, Islam hana bereh, maka berbahaya. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, innad dunya bahrun amiq." Hai aneuk meutuwah, donya nyoe bék kapike sare beuh. Ikeue mata kah memang donya nyoe sare, hana ié. Dunia ini penuh dengan kesenangan. Tapi ingat aneuk meutuwah, ngon pandangan zahiriah, donya nyoe memang kon laôt. Tapi nyang kubri buet aneuk kupeugah bak kah, "Innad dunya bahrun amiq." Dunia lautan yang sangat dalam. "Wa qad gharaqa nasun katsir." Alangkah sungguh celakalah, sungguh tenggelamlah, sudah banyak orang yang meninggal karena mereka karam, tak menyiapkan sampan untuk mengarungi lautan dunia. Kon sidroe dua droe neuk maté ureuëng. Jai that ka ureuëng imuet lé laôt donya. Laôt donya leubeh ganas daripada laôt nyang na dikeue mata, nyang rasa ié jih masen. Laôt nyoe teungku leubeh parah. Meunyoe lam laôt jih na eungkôt ié, inoe pih leubeh raya bak ié. Meunyoe i laôt jih na hantu laôt, meunyoe keunong hantu laôt nyoe, hana ubat teungku, hana peue tateukeumeunan han puléh. Cukup parah. Nyang toh taeun nyang na inoe i darat nyang geupeugah laôt. Meunyoe uroe nyoe gu taeun modern baru, game. Nyan leubeh bak burông tujoh, burông sikureueng blah. Kumah hai peue nyang na imuet. Aneuk miet meunyoe ka lalée ngon game, icrôk, ijak beuet han ijak sikula that. Hai ayah meutuwah, that nyoe baleueh na ureuëng meungadu bak lôn, na tanyong bati. Teumasok teulat meujak bacut, bunoe lôn deungoe haba salah sidroe hamba Allah nyang jak meungadu aneuk geuh nyan yatim uroe nyoe, kareuna hana suara, keumah ai hana yeuh, lalée ngon game uroe-uroe malam, iseumayang mita. Lôn deungoe curhat geuh nyan, dua-dua ngon bati bunoe kan. Nyan ka itu mai nyan. Godaan nyang na dalam dunia leubeh parah. Meunyoe ureuëng geujak u laôt hana geumé kapai lham geuh. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Nyak, laôt nyoe beuh, geulumbangnya tajam, airnya kuat. Kalau kamu tidak mempersiapkan bekal, maka kamu akan tenggelam. Perjalanan gata panyang neuh, nyoe gata ka tatreun dalam laôt. Dua boh nanggroe treuk neuh payah kalingkeue, nanggroe kuburan ngon nanggroe akhirat. Kon siat perjalanan meuleupah treb. Sediakan bekal, sediakan kapal, naikkan layar yang kokoh. Peugét taloe beutimang, ikat layeue beutimang, mé bekal aneuk meutuwah, karena tak ada pertolongan di dalam lautan." Bak teungoh laôt teungku hana soe bantu, maséng-maséng nafsi-nafsi. Begitulah di dunia. Maka geutanyoe ngon seulamat dalam dunia nyoe, meunyoe tapeugah gambaran nyang panyang, godaan jih, macam-macam dosa. Ini adalah godaan yang dapat menenggelamkan. Nyang maté kon tuboh, nyawöng ngon Islam tanyoe gadôh. Meunyoe gadôh iman, gadôh Islam, alamat, "Faulaika humul khasirun." Kamu itu menjadi manusia celaka. Geupeuingat lé Allah Taala dalam Al-Quran, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék keunong peungeut buet aneuk. Bék keunong peungeut buet keuluwarga. Bék karena jabatan, karena kekayaan, karena kesenangan. An zikrillah, sehingga kita lupa terhadap aturan Allah. Meunyoe pih tapeulikot Allah, tacok asoe donya, faulaika humul khasirun. Nuraka ka lheueh meukeubah, malaikat ka geupreh kah lam kubu geupeugah lé Allah. Ka karat laju bacut treuk ngon bagah trok keudeh. Hana peue dek ma habéh-habéh. Nyoe dubnoe nyang tarasa gohlom jeuet keu, han jeuet keu peulajaran nyan. Allah Taala ka lheueh geukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturanku, hidupmu selalu saja dalam kehancuran, geupeugah lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Akan aku balaskan kejahatan yang kalian lakukan. Kalian telah menghancurkan agamaku, maka ingat, akan aku hancurkan kalian. Zahir dan batinmu akan selalu dalam ketakutan. Neupike droeneuh na seunang neuh. Ék seunang geutanyoe tapeubuet desya. Ék bahagia geutanyoe talawan Allah. Tak akan pernah. Tidak akan pernah ada kebahagiaan bagi orang-orang yang melawan aturan Allah. Neuingat, Allah neumeusumpah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Aku hancurkan kalian sehancur-hancurnya karena kalian telah menghancurkan perjuangan agama nyang ka lheueh geumé lé Nabi lôn. Ci kalon, soe nyang ka meunang? Ureuëng lawan huköm Allah. Awak meukat sabe, i donya akhirat hana seulamat. I donya ibi jroh lé peulisi, trok lam peunjara, deuk-deuk droe, óh lheueh nyan dimeulhö rata sagoe. Ngon peurumoh idudoe cre, ngon aneuk ijak saboh sahoe. Pakon sampai keujadian lagée nyan? Karena bimbingan hana. Yang ditakuti daripada kejadian yang demikian itu adalah pengaruh nyang bagaih meupeungaruh aneuk yatim nyang hana bantuan, nyang bagaih terjebak ureuëng gasien nyang hana pembelaan. Maka geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Islam ada karena kuatnya, Islam kuat karena kuat persaudaraan. Meunyoe maséng-maséng nunggu Islam nyoe han bergerak, makanya neupeugah lé Allah peue? "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék lé tameudawa, bék lé tameupaké. Selamatkan generasi, jangan salahkan mereka. Ramé ureuëng peugah lagée nyoe, hana tadong peugah haba ngon aneuk muda lagée nyoe. Kreueh ban keue ngon malikot, nyang tukang seuôt, nyang tukang kheun nyan tho ureuëng tuha gampông. Keu tho geukheun, ka aneuk keumuen geuh. Hai aneuk muda lam gampông ka doma nyan. Siapa yang gagal? Orang tualah yang gagal. Keupeue tanyoe tuha-tuha lagée muphom urusan dah. Nyan aneuk manyak mumang dua boh hai tapeutupat. Iya aneuk muda hana iboh yum ureuëng tuha, lé ureuëng tuha hana geuboh yum aneuk muda nyoe tangieng rata sagoe, tapi hana teujadi lam gampông tanyoe. Buktinya sepakat. Nyoe dubnoe teudong tenda, nyoe dubnoe seumarak acara. Alhamdulillah. Karena gét perjuangan, maka jaga, jaga persatuan nyoe beugét. Kon mangat teungku bak tapeubakat, hana saban pendapat, tetapi iman dan Islamlah yang mengajak kita untuk lebih tahu arah yang sebenarnya. Maka kepada adik-adik, mak-mak mandum, adik-adik lôn, mak-mak mandum, ayah-ayah, abang-abang, nyang na aneuk lam dayah, bék keucewa droeneuh. Meunyoe aneuk droeneuh item duek i dayah, mubahgia aneuk. Man teungoh watée rayeuk, putra ipajoh biak, hôi jak, hana gaji, hana ini, hana itu. Ha! Allah Ta'ala tidak pernah menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah menyediakan rezeki untukmu setiap masa. Nampak? Allah hana geumeujanji padum gaji geutanyoe lam donya nyoe. Tapi Allah ka lheueh geukeubah rezeki geutanyoe dari uroe nyoe sampai ngon uroe maté teuh. Meunyoe ka jatah maté teungoh beungoh, rezeki geutanyoe juga habéh. Sahib Jarumiyah geukheun kepada adik-adik nyang teungoh jak beuet, beuyakin adoe meutuwah. Peue geukheun? Untuk seumangat geutanyoe. Memang nyan kan geupeugah keu galak-galak, memang lagée nyan. Karena dasar Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Geudukong lé Rasulullah, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa, jalan keluar geujok lé Allah, rezeki mudah, adak hana brat that usaha. Geutanyong lé sahabat, "Soe ureuëng nyan, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqaha fi dinillah." Orang yang rajin dan tekun untuk belajar ilmu agama. Tafaqoh. Meunyoe tanyoe ureuëng jak u dayah, tafaqoh nyan ateueh wazan tafa'ala. Meunyoe faedah jih takalluf. Peue takalluf? Tidak berhenti pada suatu masalah. Terus belajar dan belajar. Bék bosan-bosan. Lagée ureuëng taubat, lheueh geutaubat geupeubuet desya, lheueh geutaubat geupeubuet desya. Meuriwang-riwang bak-bak thot. Sampai kapan kamu akan demikian? Teruslah lakukan taubat sampai engkau bosan berbuat maksiat. Bék bosan taubat. Peue geukheun? "La li sahibil ilmi ma'kul." Tidak ada bagi penuntut ilmu itu manusia yang hidupnya dalam kelaparan. Neupeugah, "La sahiba li talibil ilmi ma'kutun." Tidak ada bagi penuntut ilmu. Nanti setelah kalian mendapati ilmu, kalian akan menjadi pengemis di atas permukaan dunia. Han. Gohlom na ureuëng woe lam dayah jak mita seudeukah lam gampông untuk kebutuhan makan, hana pernah. Peugét, jaminan Allah, jaminan Rasulullah. Hana yakin di tanyoe keu jaminan Allah, hana yakin keu jaminan Rasulullah. Kenapa kamu tak yakin? Padahai tanyoe tapeugah beriman, tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon malaikat, tameuiman ngon uroe kiamat, tameuiman ngon Quran. Meunyoe tapeugah beriman, kenapa kamu merasa tak nyaman dengan peue kheun, dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, dengan apa yang telah Allah Taala janjikan kepadamu? Jangankan manusia biasa, Allah Taala ka lheueh peugah, makhluk yang melata-lata dalam dunia, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semuanya sudah tercatat dalam gudang Allah, gudang rezeki, gudang rahmat makhluk yang hadir u dunia. na raseuki geubri lé Allah. Peue nyang ka susah that. Maka keupada adék-adék nyang teungoh jak beuet, meunyo geudhôt bacut sapat lé gurée watée salah, nyan kon geudhôt kah nyoe. Gurée kah teungoh geumurusan ngon Iblih. Kah keuneuk plueng hidayah, ipakat jak Iblih, ipakat jak lé nafsu teuh. Igoda tanyoe lé syaitan. Maka gurée geutanyoe ka na leubeh panyang pikeran geubacut. Gobnyan ka lheueh geupeubeuet lé gurée geuh. Geulawan droe geuh. Ka plueng geudenda. Nyang geudenda kon kah. Peue cit? Nafsu droe keuh nyang geudenda. Nafsu droe keuh nyang teungoh geubi arahan, geubi doktrin, bék dipancu gata, hai adoe, inong agam, meunyoe gata anco, ma ngon yah gata juga anco. Kareuna geupeutanggong jaweueb geutanyoe lé Allah bak ureuëng syik teuh. Tanyoe lahé u donya lam keuadaan hana desya. Ma ngon yah tanyoe geuteurimong geutanyoe mandum teuh. Droeneuh mak, uroe nyoe ka jeuet keu mak, tapi droeneuh aneuk gob. Droeneuh yah, uroe nyoe ka jeuet keu yah, tapi tanyoe awai aneuk gob. Yah tanyoe, nek awak nyoe. Tanyoe geupeutanggong jaweueb lé Allah lahé u donya. Nabi neupeugah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Nyang lahé u donya mandum suci tanpa desya. Lheueh trok keunoe lam donya ka raya, ka na desya. Geupeugah lé Allah, "Nyan hamba lôn bak kah beuh, kutitép aneuk-aneuk droe keuh, tapi hamba lôn, darah-darah kah, tapi lôn nyang cipta." Kujok bak droe kah hana desya, iwoe bak lôn lagée thot beuh. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu pulang kecuali sejahtera. Jangan kamu pulang kecuali dirimu dalam keadaan selamat. Kiban cara seulamat? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Beuyo keu Allah beubiet-biet, insya Allah geutanyoe akan aman. Kiban cara ngat yo keu Allah? Bék tameungon ngon Iblih. Kiban cara lé Iblih ipeungon geutanyoe? Ipeugalak donya bak geutanyoe. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencari dunia, cinta dunia berlebihan menyebabkan kita terjebak dengan kejahatan. Maka kepada kaum muslimin dan muslimat, geutanyoe mandum teungku memang pernah salah. Geutanyoe mandum pernah memang berbuat dosa. Siapa yang tak pernah salah? Jujur saja, kita bertobat karena Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu. Bertobatlah kepada Allah dengan sebenar tobat sebelum pintu tobat itu tertutup bagi pribadimu. Kiban tertutup pintu tobat pribadi, maté trok Malik Maut, nyan sama dengan ka geutôb pintu tobat. Kon pintu tobat tok geutôb lé Allah teungku. Allah Taala akan geutôb pintu ileumé. Kiban cara geutôb pintu ileumé? Ngon geucabot nyawöng para ulama. Berarti tanyoe hana rot tamong lé dalam ileumé nyan. Ujong-ujong jih tanyoe tinggai dalam keubodohan. Sigohlom pintu tobat geutôb, takarat bacut. Sigohlom jak beuet itam, neujak beuet, roh mantong na ureuëng seumeubeuet. Roh mantong meulasah teuhah. Seumantong teuhah meulasah, neujak. Bék na lok, bék na pusu-pusu dicak, neujak beuet. Bék tu neujak meulasah, na keudeh-keudeh kaméng droeneuh. Kon nyan nyang geuyue. Seulama mantong na teungku imum, mantong na ureuëng dang imum, mantong jeuet taseumayang jamaah, kon na tadeungoe bunoe uroe Jumat geukheun lom lé teungku imum watée seumayang Jumat. Lheueh geukamat, saf, rapat, teupat. Geuyue beurapat saf, beuteupat saf, dong beurapat-rapat. Rapatkan saf sebelum saf itu dijarangkan. Nyoe uroe nyoe ka jareueng ladôm kan? Nyan ka jeuet dumpeue ka lheueh geupeugah. Sigohlom itam hai bi krab-krab, ka peukrab laju, dua uroe treuk dipeurintah beujareueng. Nyoe uroe nyoe ka jareueng ku. Pakon jareueng? Na corona bak teungoh. Iji pih jak seumayang jamaah. Soe beurangkat soe ai corona nyan, nyang jeulaih jih makhluk Allah. Ipeugah, "Dong keudeh lom, keuneuk dong lom sidroe." Payah jareueng. Neuhieng jeuet, neukhém jeuet, tapi uroe nyoe keujadian. Jak sikula beurajin-rajin, sigohlom sikula nyang geuthat. Keumantong nyang ureuëng nyang jak-jak sikula, tapi jak sikula nyan meunyoe peureulée jak tajak, meunyoe hana jak hana payah. Nyang brat geuyue mita ileumé agama. Roh mantong teuhah dayah neujak beuet. Tapi mandum ata nyan akan tutôp. Ngon geutôp donya lé Allah, semuanya tertutup. Maka pelan-pelan Allah Taala juga geutôp. Uroe nyoe jangan saling menyalahkan. Bék gadoh tapeusalah kafé. Kafé memang salah. Kalau kita tahu mereka salah, kenapa kita tidak berbuat kebenaran? Kalau kamu takut kemiskinan, kenapa kalian tidak mengumpul harta? Kalau kita takut terhadap kegelapan, kenapa kita tak membawa cahaya? Keupeue tapeudaléh gob, tapeudaléh mata uroe, keupeue jak lôb nyoe ka seupôt. Mantong meukareman that reuncana seutôp mata uroe cit seutôp dah. Mata uroe cit ilôb jih. Watée seupôt mata uroe ilôb. Meunyoe han ék taduek lam seupôt, beuna listrik. Peue lé mata uroe bék kaya atô-atô lôn ika. Na watée singoh kuteubiet lé. Nyoe teungoh mangat kutem jak-jak lôb, oh, kutem jak, kutem lôb, kutem jak, kutem teubiet, kutem woe. Beumangat sawa keu bacut. Nyoe kuteubiet singoh han kuwoe-woe na ka teubu. Nan tujan iteubiet han iwoe. Até iteubiet dajeue. Uroe dajeue teubiet, mata uroe iteubiet. Tapi iteubiet uroe dajeue teubiet. Hana ilôb mata uroe lagée ilôb biasa. Nyan barô itanyoe pangkot. Dan bék gabuek that tanyoe ngon donya nyoe, bék susah ngon gadôh donya. Mandum peureulée keu donya, tapi bék rutot. Di antara bahagian donya mata uroe. Mata uroe tieb beungoh iteubiet, tieb seupôt ilôb. Mandum peureulée keu mata uroe. Ureuëng adée padé peureulée mata uroe, awak keureuja kantô peureulée mata uroe, lé ureuëng jak u blang peureulée mata uroe, lé ureuëng meukat peureulée mata uroe. Soe nyang hana peureulée keu mata uroe? Mandum peureulée keu mata uroe. Tapi lé mata uroe lé teubiet seupôt teutap ilôb. Itanyoe mandum teugantung deungon sinar matahari. Tetapi di saat matahari terbenam di waktu sore, kenapa kita tidak pernah melihat ada orang yang menangis, ada orang yang putus asa, bahkan sampai gila, hilang akal sehatnya ngon gara-gara ilôb mata uroe? Na dalam nanggroe nyoe, ureuëng geuklik han geuwoe u rumoh. Geujak gadeng bak teungoh blang, geuklik ubé raya, geupulah pingku di ateueh-ateueh, geumanoe lam lueng han geudeungoe-deungoe. Tatanyong, "Keupeue neuklik droeneuh mata uroe ka ilôb?" "Man pakon, man nyoe ho kujak lôb." Hana lom lagée nyang keujadian kan? Pakon hana? Karena kita yakin besok pagi matahari akan kembali terbit seperti biasa. Tanyong meunan. Hana susah mata uroe nyoe ka gadôh. Tapi hana susah, rilek keudroe teuh. Yakin geutanyoe singoh beungoh iteubiet lom. Pakon óh watée meuninggai ureuëng, óh watée hana péng, óh watée gadôh honda, ka taklik tajak jak-jak ateueh jalan muphom cap that. Uroe nyoe na singoh gadôh, nyan naseb nyan gadôh. Droe-droe teungku akan tawoe. Begitulah geutanyoe tadidik jiwa, begitulah geutanyoe tadidik mental keluarga geutanyoe. Jangan sangat tergantung dengan permainan dunia, karena kita tidak akan pernah bahagia. Orang yang selalu mencintai dunia sepenuh hati akan sangat sukar mendapati kematian. Susah tanyoe watée taingat keu maté. Maka, mi dan ayah, teungku-teungku banmandum, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Nyang pat na keureutah, watée ka poh 12, bék sampai masalah, ha, nyang tabaca meusiôn mantong. Dong ôn na. 20 ôn, 20 malam baru habéh. Pertanyaan phon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abiya, apakah termasuk ke dalam mati syahid apabila kita meninggal dalam keadaan mencintai dalam diam? Allah. Bere. Cinta terpendam akan kubawa pulang sampai ngon mati lah. Menurut nyang tacinta nyan tho, teuma meunyo tacinta nyan tanyoe manok siam, boh pane syahid. Artinya, geutanyoe tidak mengungkapkan rasa cinta walaupun sangat mendalam. Na ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong, tapi hana geupeugah-peugah, geuiem, han geujeuet peugah. Geuneuk lakée, han geujeuet lakée, pakon? Karena hana sapeue na ngon geulakée. Keuneudeuh buet ka keuh gobnyan geuseungab droe geuh, bang watée ka geudeungoe si inong nyan ka imé tunangan i gob geusuek dada. Alangkah sangat menderita jiwanya. Ha. Keuneudeuh buet ah watée bak cinta-cinta nyan, meugeupajoh teuh cinta. Karena ka lheueh geumeujanji dalam jiwa geuh, "Aku akan mencintaimu sampai dengan kematian." Beutôi-beutôi maté ngon cinta. Ha, cinta mati, mati cinta. Dua macam. Nyan teuh cinta mati, dumpeue, tari. Até mati cinta, agak jak kuasa jalan tahu. Man ureuëng nyang maté lagée nyan kiban, syahid geubri lé Allah. Pakon? kita tidak mengungkapkan rasa cinta terhadap makhluk. Nyang beutôi keu soe tacinta model nyan? Keu Allah ngon keu Nabi. Karena Nabi na ureuëng tanyong jameun, "Ya Rasulullah, kapan datang kiamat?" Nabi geujaweueb, "Peue nyang ka lheueh droeneuh peusiap untuk trok kiamat?" Geujaweueb lé ureuëng nyang geutanyong nyan, "Aku sangat mencintai Allah dan Rasul-Nya." Nabi neukheun, "Kalau kamu mati, kamu akan bahagia." Tapi hana geupeugah nyang cinta sampai mati. Geupeugah cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Nyan nyang lagak. Bèk hai, peue teuma cinta sampai mati, ya. Ha, nyang ka galak lah, peue bak keuchik cuma geupeugah keulami meulatah. Yang kedua, bagaimana hukum mengambil uang gaji pensiunan, sedangkan ureuëng cok nyan hana lé geugeurija? Ata ibi hana peue. Ha? Ureuëng pansiun, ibi gaji, gaji pansiun. Kon ata teucu ata ibi cok ju. Meunyo dit lakèe yue tamah. Hana masalah, sabab ata iju hana hareuem nyan. Peue huköm hibah? Hibah bri keu gob hana lakèe pulang. Apakah ada hak wali apabila harta sudah dihibah? Hana. Ata gob ka iwakaf, na sidroe ureuëng geuwakaf harta keu aneuk, beudôh wali geujak peugah hana lakèe idin bak lôn gob, hana rôh droe neumita, peue jak lakèe wali bak droe. Peue cap dah. Nyang buloe, ureuëng buloe, ha? Ha, meunoe, nyan kiban cara kan hibah mandum lôn nyoe kan wali. Meunyo tahibah mandum keu aneuk, yo teubèk icok lé wali, nyan desya teuh. Keupeue hibah mandum, mandum pada ipot lé awak nyan. Sidroe keu aneuk inong mandum. Nyan meunyo teukeudi hana kujok mandum keu awak nyoe keu peugah surat, nyan ibuet lé awak nyoe watèe maté ku singoh. Man keupeue neujok mandum, ngon bèk icok lé wali. Ah, jok keu aneuk ataupun peubloe mandum. Watèe kira-kira keuneuk meuninggai, ka meuhi-meuhi karab meuninggai, icah geuh meugeupubloe mandum. Bèk icok lé wali. Man kiban cara geupeuhabéh, geujak bloe aneuk udeueng geupeugah keu keupai. Mah datang geupeuhabéh keu meureutoh juta. Tujuan geupeuhabéh bèk icok lé wali, nyan desya. Desya rhot plueng daripada hak ureuëng laén. Bèk trok lagèe nyan lah. Karena ata nyang icok lé wali nyan seudeukah, na beureukat, tameudoa beugeupakè untuk ibadat. Nyoe ka hebat. Jai that deungoe. Pertanyaan selanjutnya tentang zakeuet padi, kiban cara tabayeue zakeuet padi bak lawét nyoe, karena nyang koh kon lé sadeueb, ikoh lé meusén. Jadi padinya basah, alhamdulillah mencapai nisab. Terima kasih. Kiban taboh zakeuet, ikoh lé meusén. Lagèe kheun meusén nyang keumeunang taboh. Nyang meunan ku, hai meunoe, iji meunurot sukatan lagèe nyan aturan zakeuet, ngon peue sukat. Karena itu nyoe kan ka lheueh na patokan awai, padub wajéb zakeuet, nam naleh paleng kureueng, nam gunca trok padé, berarti keunong hisab. Ka trok hisab, boh zakeuet nam naleh, nam naleh nyan padum kilo? Oh, sekian kilo. Man padé nyang taboh lawét nyoe, ikoh lé meusén, ikoh lé moto, padé basah nyang taboh zakeuet bagi nyang ka tabasah nyan. Ataupun bèk ilèe taboh, tadè pih jeuet. Nyang ka ikoh lé moto nyan payah kira, bèk takira ipajoh lé tulok. Saban droe pernah kudeungoe daerah-daerah nyoe lé, na inoe hom. Ureueng pi nibai. Nyan keuh ureueng peuteungoh padé, nyan cok nibai. Lewat nyoe padé nibai lom ka icok lé meusén. Jumpung cok. Ka lheueh na ureueng peuingat-peuingat jameun, kadang nyang gara-gara na salah, tapi nyang meunan, man peue huköm koh padé ngon moto? Putôh lah. Hai, kiban tajaweueb, peue huköm koh padé ngon meusén? Putôh kah? Jeuet. Man jakeuet bagi lagèe kheun kilo, karena hana tatukat. Tapi tanyoe kan na pedoman droe teuh. Man basah, meunurot nyan. Basah, brat geuhon, le jakeuet. Meunyo ka tadè, phui lom, di jakeuet. Engkah na hé-hé, that pun na tanyong bak lôn. Abiya, peue huköm meu'en chip? Teugeupap nyoe. Hai meuta-peureumeun, biar kata that, ya Allah. Dan peue huköm? Cuman geumeu'en keu hiburan. Hana jual beuli, mandua ilham. Desya. Jual beuli chip. Hai ma, hai ma ka, tamah hanjeuet tatagun, dah nampak pakai. Man pulsa jeuet geupeubloe, na manfaat. Meunyoe chip putra manfaat, nyang keumumang. Hai na chip geutanyoe 18 ribèe abéh. Nyang kan lhèe uroe meurumpok woe rumoh. Nek teumaté, hana teupeue lom. Gadôh ipeukem-peukem di cangguek uroe malam nyan. Boh-boh umu desya. Wal asri innal insana lafi khusrin. Membuang kesempatan jatah udép dalam dunia, hana tapakai keu ibadat desya. Mai lôn kumeu'en keu gura-gura. Hai, udép lam donya nyoe kon geuyue pabéh umu bak meu'en game, bèk ka peubangai-bangai lôn wakah. Mai lôn kurilek siat, kon inan rilek, ipat Quran beuet. Man hanjeuet mantong meu'en siat. Bèk tadukong program gob. Keunan tapeugah kafé ka meunang, ipeugöt program macam-macam untuk reuloh akidah keunoe. Uroe nyoe meunoe mita permainan lagèe permainan jameun ju. Lagèe ureueng jameun meu'en, sehat na, hiburan na, dumpeue na. Gampông-gampông göt. Ceucurapée gadôh lam gampông. Meu'en budé trieng, bui-bui plueng. Ha, kan, keupeue péng hana le habéh, keupeue nyang that teut-teut marcon. Permainan ureueng jameun sehat-sehat, meu'en kandang. Walaupun até pupo aneuk kandang nyan na nyang kumoh ulèe. Tapi hana peue-peue lah, na ubat ngon tu'ôm. Ha, geutu'ôm lé ureueng jameun nyan meu'en nyan sehat. Meu'en pit-pit. Ha, nyan meu'en pit-pit nyan na faedah. Keupeue meu'en pit-pit nyan? Untuk didik perasaan. Ngat peka jiwa. Yang berbicara telinga, kon babah. Nyan ka lheueh geudidik ngon permainan nyan. Ureueng jameun nyan mak-mak tanyoe, teuh muda-muda geumeu'en sie. Nyan ka jeuet sehat geuh uroe nyoe. Ureueng lawét nyoe manyak-manyak keunong peunyakét mak. Na meu'en grom, meu'en sie, meu'en kandang, la aga-aga, meu'en moto keuleupeuek meuria, meu'en budé aneuk jambai, ya. Ya, meu'en budé puanan aneuk teumeureueh. Keu masalah karu ngon ma teudawo nyang likot. Meu'en pruh teuthèt lidah, tikhan-khan teuteujengkai, 'et nan teusuet lidah. Meu'en pruh karèt, na aneuk bajèe sineuk-neuk putôh. Tapi seunang. Ha, menyenangkan. Na permainan jameun na meu'en moto pun na ni. Meu'en moto keuleupeuek meuria. Game jih pajan. 'Oh watèe ka hék meu'en, plueng sidroe saho, dari sideh plueng keunoe, dari sinoe plueng keudeh. Mupok, mujungkat that. Nyang ka abéh berarti piléh labang kubah, keu thon peue. Hana rugoe-rugoe. Kan jeuet, keupeue nyang teuh meu'en game? Nyan game laén pulang game chip. Nyan game chip nyan kita mendukung program orang lain. Jeulaih-jeulaih sakét até teuka tameu'en. Pakon han geubi beugöt perlombaan nyan, sakét até, dendam. Pulang ka judi. Tiga-tiga nan dudoe habéh péng. 18 ribèe. Nyan tabloe breueh beudôh ré. Wah, tadi keren, ibloe nyan breueh, ibloe lampang Cina. Nyang keujeuet habéh cre ureueng dum lam gampông. Malèe teukeudeh tuléh bak koran ureueng nyan. Ada perempuan menggugat nikah karena suaminya sudah ketularan game chip. Pakon teuma? Geujak gugat cre lakoe, geujak pasak, malèe that peurumoh. Peue sabab? Lé lakoe icue manok keumarom, manok keumarom ma tuan. Hai preh ceh aneuk icue manok teungoh keumarom, jak bloe chip. Desya teungku jeuet keu pancuri. Geutanyoe bak tameudawa-dawa nyan keu leubuet dendam, berbahaya. Keusimpulan jih bagi, bèk. Mita meu'en bagi, mita keu judi hareuem. Mai lôn hana kumeujudi. Kucok chip kupeubloe. Ibi pulsa keu lôn, jih cit. Tabantu gob, man a'ana 'alal maksiat. Tajok chip keu jih, imeu'en chip dari insya sampai suboh. Insya that, suboh han. Pakon tinggai seumayang? Gara-gara chip tanyoe jok. Desya. Geutanyoe tacok pulsa, tatelepon ureueng, tamita raseuki, pane pulsa, ata tapeulalée gob. Saban cit. Nyoe tanyong-tanyong laju, tapi meu'en cit meu'en laju, na teungoh meu'en nyoe. Dan nyang peue ka meu'en teungoh biar teungoh geupeugah, geupeugah laju. Ha, tapajoh, ha. Ha, nyoe untuk malam nyoe ka tem nyoe kareh teungoh that. Nyoe nyang leubeh bak nyoe untuk geujaweueb lam beuti malam minggu, insya Allah. Ha, nyoe alhamdulillah nyang ka tatanyong, nyoe meunyo tajaweueb mandum-mandum hana meujan habéh. Ha, kepada adik-adik, santriwan dan santriwati, semangatlah dalam belajar. Nah, bèk bosan-bosan, pemuda-pemuda, lakukan kebaikan. Mak Meugang nyoe beuna pih keu adik-adik tanyoe. Tamita lé geutanyoe tiba-tiba teupeu. Oleh nyan tanyoe tabantu-bantu, insya Allah agama Islam akan kembali kuat kalau seandainya umat Islam di dunia saling berbagi kasih sayang dan berbagi harta demi menjaga kehormatan para saudara-saudaranya. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jumlah sedekah nyang kana malam nyoe untuk pergerakan BMU, 2.269.000 rupiah. Nyang kana nyoe pat bak jaroe panitia, 2.269.000. Untuk tapeugeunam 2 juta teungoh, lhèe droe teuk sagai peureulèe tamah. Berarti 300.000 teuk. Geutamah keuchik 100, ketua pemuda 100, sekdes 100. Ha, oh, bu imum lah. Oh, bang, baik, bang, bu imum, bu imum, baik. Tamah tuha peuet 50, tuha lapan 50. Tamah lé panitia lah. Na sang 3 juta, yakin lôn na. 800.000 teuk sagai tatamah. Sayang mak, uroe nyoe meukarat gob, singoh meukarat geutanyoe. Hanya ono, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in.